Si cu khua kan tuak sai lo i mah zum in zum sawsawh timi ning in kan kal si ahcun atu i pa thinlung taktak i ummi Pathian ram timi Pa Pathian nih pek a kan duhmi zei ruang ah dah a ram cu pek a kan duh? Vancung a sang bik ummi Pathian ram pi kha vawlei ah zei ruang ah dah a minung hna sinah pek a kan duh timi kha a lang kho lai lo. Cucaah cun hihi ka vun langhtermi hi a hmasa bik cu kan Chinram in Chin miphun in vun zoh usih law 1899 Khrihfa thawngṭha 1940 hrawnghrang hi hi aa khat cio lo. Thantlang peng lei kan va kal tikah kan pale pawl nih kan chimhmi kha a kum kha a tuan deuhmi um, a tlai deuhmi um. Cu bantuk cun Tidim le Falam zong ah khin vali la ah khin kha bantuk khan tlawm tete cu aa khat lonak um. Sihmanhsehlaw Bible kum an relmi zong khi a hrawnghrang khi ahopaoh nih an ṭial. Cu bantuk cun hi kan Chinram ah hin 1940 ah phan hei ti ko si lo. Cucaah 899 in tuak law hika hi kum 40 cu a tling rua ka ti. Hi kum 40 a dih tikah Bawipa nih kan zaangfah ṭhan i atu hi 1996 hrawng in kan Chinram ahcun Kawlram ahcun tuan deuh a si lai nain kan Chinram ahcun thongkhat le 996 in kan Chinram ahcun a phan tiah keimah ka hmuh ning si. Cu ahcun kei zong hi a rak hrin ṭhan ve mi ka si. Cucaah kei hi hika khamnak le zumtu nun timi ah si loin Pathian pennak thawngṭha bia in revival a rak co i Pathian fa sinak khamnak hi a rak comi ka si. I atu hi kum 21 kei zong ka hrin ṭhannak in a tling ve. Cucaah cun hi keimah ka hrin ṭhan kum tuaknak ah biatak te kei zong ka hmaan ve mi si. Cucaah cun hika hin zeitindah a kal ti si ahcun Khrihfa thawngṭha timi nih cun Khrihfa lu kha kan cawnpiak pakhatnak ah. Khrihfa sia kan cawnpiak i Khrihfa kan rak lut. Khrihfa kan luh hnu ah zeidah kan cawnpiak tiah cun tipil in. Khrihfa thawngṭha nih cun a pakhatnak Khrihfa pahnihnak ah tipil in timi kha kan cawnpiak. Tipil in timi kha. Cun tipil in hnu ah cun ziaza dawh tein nuncan ziaza ṭha nung timi thlarau theitlai timi kha theitlai timi kha kan cawnpiak. A sul a foinak kan chim ahcun thil ṭha tuah ziaza ṭha nung timi ding te le fel te nung timi tuzing ah kan siapa kan cawnpiakmi thlarau theitlai pawl kha thlarau laksawng kong le thlarau nih khi zei kan le kan rianṭuannak rian a kan pekmi kong kha si loin thlarau theitlai kong kha Khrihfa nun in fakpi ah kan cawnpiak ve. Cun pahnihnak ah khamhnak thawngṭha nih cun a hmasa bik ah hrin ṭhan timi kha kan cawnpiak. Hrin ṭhan a kan cawnpiak. Cun na hrin ṭhan hnu ahcun tipil ing timi kha tipil innak kha kan cawnpiak. Cu hnu ahcun zeidah kan cawnpiak ve tiah cun hika Khrihfa thawngṭha he aa lomi cu theitlai timi kha kan cawnpiak ve. Theitlai u timi kha thil ṭha tuah u timi kha a kan cawnpiak ve. Cun a voi thumnak ah rami Pathian pennak thawngṭha bia nih cun a hmasa bik ah hrin ṭhan a kan cawnpiak ve. Hrin ṭhan a kan cawnpiak ve. Cu hrin ṭhan hnu ah tipil in a kan cawnpiak ve thotho. Cu tipil in hnu ah cun Jesuh bia ngai, Pathian bia ngai, Pathian bia kha zum timi mu. Hika zumhnak in kan hrin ṭhan. Kan hrin ṭhan hnu ah tipil in a kan fial. Tipil in hnu ah Jesuh cawnpiak ning tein Pathian he hawikomhnak ngei tuah an timi kha tuah timi kha tuah hmanh khi tuah ti khi si ti lo, tuah peng ti khi rawl ul peng, peknak ngei peng timi khi thlacam peng timi Bible ca rel peng, praise and worship tuah peng ti bantuk hin kha pawl kha kan cawnpiak. Cu tikah cun a cucu na tuah tikah na mit au lai timi mit au a kan cawnpiak. Tuah hnu ah mit au, mit au hnu ah nun cawn a kan cawnpiak. Cu nun cawn hnu ah thei na tlai lai timi kha theitlai hi a kan cawnpiak. Cucaah cun khuaika dah an khah dih tiah cun hika zawn ah cun an khat dih nain hi a karlak ah aa lo lomi cu Khrihfa thawngṭha nih cun Khrihfa biaknak phung ah um bak kha kan cawnpiak i tipil ing na kum upa cang tiah an kan ti. Tipil an kan inter i thil ṭha tuah le thawhlawm pek le cheuhra cheukhat hman te na pek lai, zarhpi ṭha te naa pum lai timi pawl kha an kan cawnpiak. Cucaah Khrihfa thawngṭha nih cun nawlbia hlun lawng te na kan kalpi. Moses cawnpiakmi nawlbia hlun in a kan kalpi. Nawlbia hlun cu chunglei ah ummi si lo, lenglei i ṭialmi si. Lung cungah ṭialmi, catlap cungah ṭial kho minung nih lenglei in aa zuammi paoh nih tuah khawhmi si. Nawlbia pahra cu a duhmi paoh nih aa zuammi paoh nih tuah khawh a si. Sihmanhsehlaw hrinṭhan timi tu cu Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi aa rinh i zumhnak le sual ngaihchihnak timi zumh timi ah sual ngaihchihnak um lo ahcun zumhnak deu si. Kaa ngaichih timi ah zumhnak aa tel lo ahcun ngaihchihnak a deu si. Cucu zumhnak le sual ngaihchihnak in hrinṭhannak kan co i cu hnu ah tipil kan in tikah Thiang Thlarau in kan khat. Asinain Thiang Thlarau ṭhawnnak conak ding kha ṭha tein a tehse a kan cawnpiak ti lo. Thiang Thlarau khahnak, Thiang Thlarau hruainak tiang cu tipil innak tiang cu kan cawnpiak nain Thiang Thlarau ṭhawnnak co ding kha fiang tein a kan cawnpiak ti lo. Atu zing i kan cawnmi Thlarau baptisma ngahnak kong kha cu a kan cawnpiak na theitlainak lei kong hi fakpi a kan cawnpiak ti lo. Cun hika i Pathian pennak thawngṭha tu nih cun zumhnak le sual ngaihchihnak hrin ṭhan si bakin tipil nin bakah Thiang Thlarau na khat lai ti si. Cu Thiang Thlarau na khah hnu cun na nunnak kha Pathian le nangmah karlak ah Khrih caah sual tuahnak ka thi, Khrih caah ka tho ṭhan, dinnak tuah dingah ka tho ṭhan cang timi biakhiahnak nangmah le Pathian karlak ah na tuah hnu ahcun Jesuh chimmi kha tuah law yungci chin a cin timi zum law tuah law cucu na zumh ko i Jesuh chimmi cawnpiaknak ka zumh na ti na tuah lo ahcun zumhnak thi si ti cucu tuah law cu tikah cun a na tuah tikah na chunglei mit au lai ti si na chunglei mit au lai na thlarau mit au lai i ti na hmuh ning aa thleng lai ti cucu na hmuh ning aa thlen bak cun nun cawnnak step na kal colh lai ti si cun hnu cun nun na cawng lai i na cawnmi paoh zawn kha na thiam thluahmah lai ti si zeicah bawmtu thiang thlarau Immanuel Pathian kan Pathian min thangṭhat ko seh kan sinah um peng cawnpiaktu saya ṭha bik a kan pek Cu hnu cun na cawnmi zawn paoh na thiammi kha na thiammi zawn kha ngeitu na si lai na ngeihmi zawn ah khan na rum lai ti Jesuh rumnak Pathian rumnak pi kha na co ve lai ti si ko. Cucu Pathian pennak thawngṭha le Khrihfa thawngṭha le khamhnak thawngṭha aa dannak si. Khamhnak thawngṭha nih hin hrinṭhannak le tipil innak tiang cu biakam thar a hmang nain nunzia ṭha nung timi tuah timi kha a kan fial tikah nawlbia hlun Moses nawlbia pahra kha nawlbia hlun a hman ṭhan. Cucaah thil ṭha kan tuahmi vialte hi Khrihfa le hrinṭhanmi pawl le Pathian pennak le nun aa thlengmi pawl hi a lenglei lo zoh ahcun theitlai cu an i zuam ciocio ahcun aa lo lai nain aa lo lomi cu an chunglei aa lo lo. Zumtu ciocio Pathian fa ciocio aa lo lomi cu chunglei aa lo lo. Asinain Pathian pennak lei in Thiang Thlarau hruainak ah Jesuh Khrih cawnpiaknak ah a kal cangmi nun a cawng cangmi cu miphun aa khat dih. Holh phun vialte kan i khat dih. Ngakchia upa timi kha kan chung nun ahcun kan i khat dih. Cucu Pathian lungthli tumi pa thinlung ummi mirum sifak minak mirang thleidang lo tein a hrut a fim lenglei thluachuah comi he co lomi he Pathian nih a kan thleidan lo nak thleidang lo tu thleidan ngei lo Pathian a sinak cu chunglei thluachuahnak han si. Nu le pa zong chunglei thluachuahnak kan i dang lo. Lenglei thluachuahnak ahcun nu zong hi nu le nu zong nan i lo lo, pa le nu zong kan i lo lo. Adam le Evi pahnih te hmanh kha a lenglei cu na lo lo cu mu an thluachuahnak kha. Cacun pa hna hi langli hrawng in a nu nak cun kan thisen tam deuh ti si cu. Ca Baibal nih nu kha a dawt in daw hna u ti, zaangfah hna u ti, nupi le hna nan va le upat hna u timi kan lenglei sinak ah kan thluachuah a lo lo. Sihmanhsehlaw atu hi chunglei nun thluachuahnak ahcun ahohmanh thleidannak um lo. Cucaah hi thawngṭha pathum hin a thleidan hmasa lo ahcun Pathian pennak hi a pohpiah phun na lak in a zuan hnu ahcun naa fiang ve fawn lai lo. E ṭhokhan lonak cun ṭhokhan cu a hau zeicah Pathian bia si caah. Cucu hi kan ram ah sining ka vun chimmi si. Cun vawlei cungah Hi thawngṭha kal ning he kan zoh ṭhan tikah zeitin kan hmuh ti ahcun Biakam Thar Biakam Thar Johan a rat rin hi Pathian pennak thawngṭha aa thawk tiah Luk a ngan 16 a me 16 ah Jesuh nih a kan cawnpiak. Johan a rat hlan ahcun profet chimchung bia hna le Moses cawnpiaknak hna kha cawnpiak a si. Sihmanhsehlaw kha vialte cu Johan a rat hlan ca tiang kha si ti. Johan a rat ni thawk cun sihpi Johan a rat ni thawk cun Pathian pennak asiloah vancung pennak Pathian ram kan ti lengmang mi kha cawnpiak si. A mi kip kha he tiah an lut ti. Cucaah cun Johan a rat hlan ah cun Pathian thimmi Abraham tefa lawnglawng kha Pathian he pehtlaihnak nawl ngei. Sihmanhsehlaw Johan a rat hnu cun Pathian pennak ah cun Judah Gentile timi um ti lo. A zummi paohpaoh kha, a sual aa ngaichihmi paohpaoh kha Pathian pennak chungah an lut ti. Johan aa dinh bakin Jesuh nih a vun pehcolh ve. Cucaah cun hihi a Pathian pennak kan timi kan Chinram ah cun a hnu bik ah a rami hi vawlei cungah cun a pakhatnak bik biakam thar thawngṭha hmasa bik si. Cucaah cun biakam thar ah cun hi Pathian ram Pathian pennak thawngṭha ti lo thawngṭha dang um lo. Paul nih cun a ti bak ko maw Galati mi hna kan in chimmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha a chimmi an um ahcun an cungah chiat tlung ko seh ti. Cun holh dang vun chim ahcun Pathian pennak thawngṭha um loin Khrihfa nun le ṭhinṭhannak le zumtu nun kan chimnak hin a mingala chiatsernak luat khawh si lo. Chunglei nun a luat kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a luatter lomi paoh ahohmanh chunglei nun thleng kho lo. Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng nih a thlen khawh. Kha tuzing kan cawnmi vun ra a cuahmah cang cu. Cucaah cun atu tan hi me anmah ṭha tein mah mi pawl he na ceih cia hnga maw tiah nan ruah men lai. Ceih cia mi um lo. Thiang Thlarau nih zeizong vialte rak timhlamh dih. Thiang Thlarau nawl pek lo hohmanh nih kan chim kho lo. Bia pakhat hmanh aa do mi um lo, aa pe thluahmah. Pathian bia a do lo. Cucaah cun kei cu tuah ca thiam deuhmi pawl nih a Lai Hakha Baibal aa palh ti hmanh hi kei cu ka nunnak nih a celh lo a duh lo tu cu. Zeicah ca ka thiam lo nain Pathian bia pemh ka duh tuk caah a kawl tuk ve mi pa ka si ve caah Varsen hi ca hi thiam ve ning law zeitluk in dah vawlei mi hi thluachuah ka copi hna tiah ka ruah. Ca thiam mi hna a zapi te an kan fonh piak dih lomi hi a pam tuk ti ka ruah cu. Cucaah cun a zan hmasa bik thawngṭha ka chim zongah phungthluk bia 28 kha version pathum kan zoh ahcun aa dawh tuk ee. Gospel pali chung Jesuh cawnpiakmi kha nun cawnnak kha hrinṭhan i tipil in hnu ah Thiang Thlarau nih hruai, Thiang Thlarau hruai hnu ah Pathian aw theih, oh, biaphuan theih, biaphuan theimi hna nih Pathian chiahpiakmi vision pi kha an hmuh. A keih taktak cu gospel le Jesuh cawnpiak nih step by step bak a kal cu makha version pathum kan fonh bak ah khan. Cucaah cun hi Paul nih a chim tikah hin an chim ruangah chiatser an si lai, an thi lai ti khi chiatser timi hi kan nih kan ruahnak ah cun mitcawt le thih lawng khi chiatser kan ruah cu. Khi cu chiatsernak theitlai sawh si. Chiatser an si lai timi a ruang cu Pathian pennak thawngṭha um lo ahcun chunglei nun hi aa thleng kho lo timi kha, chunglei nun aa thleng lo caah kan chungah hin chiatsernak kan luat lo timi kha Paul nih chim duhmi si. Chiatserh si ko hna seh ti khi si lo, chiatserhnak kan chungah um kan luat lo ti khi si. Cucaah hrinṭhan Pathian fa si a ṭha tuk, Khrihfa lu a ṭha tuk na tein, thil ṭha tuah aa tim tuk na tein, hi thil ṭha hi Khrihfa lawng nih kan tuah lo, Buddha zong nih hi nakin ṭha deuh a tuah khawh. Muslim zong nih tuah i Islam bata zong nih an tuah timi kan theih chih a hau. Vawlei mi vialte nih hin sual hi kan rak duh lem rua lo. Kan rak duh lem rua lo. Thil ṭha tuah duh lomi kan rak um lem lo. Sihmanhsehlaw hika theitlai ahcun aa khat dih lai na aa khat lomi cu a chunglei khan aa khat lo timi kha hi Pathian pennak thawngṭha le Khrihfa thawngṭha le Khrih khamhnak le zumtu nun timi thawngṭha bia aa thleidanmi nih hin hi na hmuh fian ah khan cun Pathian pennak thawngṭha hi nihin cu biakam hlun si ti lo timi kha mu. Cun ni hmanung bik caan ah kan um timi kha, ni hmanung bik profet tampi hna nih hi hnu ah cun ni hmanung bik a phak ni tik ahcun ka mi hna cungah ka thlarau ka toih hna lai. Cun tuzing ah hika kan cawnpiakmi a rang tuah a kal ca Ezekiel hna kha tam deuh vun chim manh ti lomi Ezekiel 36 a vun ṭialmi kha ka mi hna an chung i lung bantuk a hakmi thinlung ka lak hna lai i an chungah titsa bantukin a nemmi thinlung thar ka pek hna lai. Cun ka thiang thlarau an chungah ka khumh lai i aw nawlbia thar lungcung ṭialmi si ti lo i an chung le nawl, nawlbia thar ka ṭial piak hna lai. Ezekiel 36 a vun ṭial chih lomi ah Jeremiah 31, 30 le cang khat 30 le cang thum tiang kha zoh hmanh u law. Biakamnak thar cu atu hi ni hmanung bia kan um cu caan hmanung bik ni hmanung bik asinain Nohsung do nih taya sin do nih timi donghnak biaceihnak ni kan phan rih lo. Euro kal ah ni hmanung bik caan hmanung bik ah kan um hna i ni hmanung bik caan hmanung bik ahcun biakam thar biakam hlun a si ti lo biakam thi a si ti lo biakam thar minung le Pathian biakamnak thar Fapa Jesuh Khrih nih biakamnak a fehter a tlinter cangmi cu biakamnak thar chan ahcun Pathian pennak Pathian ram thawngṭha dah ti lo thawngṭha dang um ti lo. Cucaah cun Johan nih vun thawk i Jesuh nih a thih tiang a limmi a thi i a thawh ṭhan hnu ni 40 le zan 40 chung zong ah khin lamkaltu a ngan pakhat a hme pahnih pathum khi vun zoh hmanh u law thihnak in a thawh ṭhan hnu zong ah Pathian pennak kong kha a cawnpiak lengmang hna. Thlarau pum a thawh ṭhan hnu zong ah cawnpiak, a taksa pum a nun chung zong ah Pathian pennak kong kha cawnpiak. Cun le Bawipa Jesuh van a kai hnu ah cunglei thiang thlarau ṭhawnnak baptisma a co cangmi lamkaltu hna zong nih khan an zapi tein an thih ni tiang an chimmi cu Pathian pennak thawngṭha a si. Cucaah cun gospel a dih ah vun changtu cu lamkaltu cauk si ṭha te vun rel hmanh law a ngan 28 a donghnak tiang khi vun zoh hmanh. Ca an kuatmi ah khin Pathian pennak timi tampi an ṭial lo nain Pathian pennak chung i theitlai kong deuh kha tampi an ṭial i nuncan ziaza kong kha tampi an ṭial i sihmanhsehlaw an rianṭuannak ah an chimmi thawngṭha cu kanmah kan chimmi bantuk hi a chim lomi cu chiatsernak an luat lo ti kha Paul nih a chim ka ti cang kha. Cucaah cun Paul rianṭuannak hi zoh law lamkaltu 13 in Paul nih rianṭuan aa thawk i 28 tiang ah khin zoh law zan zongah chun zongah a kum kum in a cawnpiakmi cu zeidang si lo Pathian pennak kong kha biakam hlun lan fiang tein Jesuh Khrih a rat hnawhchan taktak pa thinlung kha an pemh nakhnga a cawnpiak hna ti. Lamkaltu ngan 28 cang 13 a cang 23 vun zoh hmanh. Lamkaltu ngan 28 30 in 30 le cang khat zoh hmanh. Cucu nun zongah an i nunpimi, thih zongah an i thihpimi si. Cucun vawlei cungah thlarau pa le cheukhat hna nih an chimmi cu AD 300 tiang kha cu ṭha tein hi thawngṭha kal ti si. Asinain AD 327 hrawng hin hi thawngṭha hi vawlei ah um lo tluk khin a um ti si. Cucu Pathian timhmi kan thei kho lomi thil um lai cu. Kum 1700 hrawng hi cucaah cu tu zong hi zoh lo vawlei cung Pathian rian ṭuantu tampi nih hi thawngṭha hi an a chimmi an tlawmte rih lai. Pathian program um lai cu Pathian timhmi um lai cu minung nih kan theih khawh lomi kan hngalh khawh lomi. Sihmanhsehlaw kan nih kan ram zongah atu Bawipa nih a vun phuan ṭhannak atu kan Chin miphun hna sinah kan Chin ram ah phaknak cu Chimpi ne kan chim ahcun kum 20 le kum khat te lawng si. Kawlram kan chim ahcun kum 20 lengpi si nain kan Chin ram ah kum 20 le kum khat si. Cucaah cun mi tampi nih khamhnak le zumtu nun le Pathian pennak thawngṭha aa khat ko, a ceu cio aa lo, aa lo lo, aa lo lo, aa lo lo. Cacun aa lo ko ti an timi cu an pemh rih lo caah si, theihpiak thiam ding cu si. Asinain an pemh ve tikah cun aa lo lo timi kha aa dang tuk timi kha an theih te lai. Zeicah khamhnak le zumtu nun le Khrihfa thawngṭha cu nawlbia thar in aa thawk i nawlbia hlun ah a dong. Khrihfa thawngṭha cu nawlbia hlun in aa thawk i nawlbia hlun ah a dong. Cucu aa dannak si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak thawngṭha cu biakam thar in aa thawk i theitlainak ah hin nawlbia hlun he nawlbia thar he a hman hna. Cucaah Jesuh nih nawlbia hlun zong ka hrawk lo ti. Pakhat hmanh hlonhmi ngei lo. Genesis biathlam tiang ah hin a deh le a rin te hma full stop zong ka hrawk lai lo ti. Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian bia chungah Jesuh nih hrawh dingmi ka ngei lo ti bak ko. A deh le a rin hmanh ka hrawk lai lo ti. Cu vialte tling te hman dih kan duh ahcun Jesuh Khrih le Johan hmangin vawlei ah Bawipa nih a rak thlahmi thawngṭha biatak hin kan kal ahcun kan tlau lai lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak lam ah kan kal kan tlau lai lo. A kan pemter deuhdeuh lai, kan tlau lo deuhdeuh lai. A kan pemter deuhdeuh lai, hmual kan nei thluahmah ko lai. Kha te kha vun piah ta ka duhmi a si. Cucaah cun vawlei cungah biakam thar hnu ah thawngṭha dang um lo. Hi thawngṭha hin Pathian pennak in aa thawkmi si. Asinain AD 300 hnu tu ah zei ruang ah dah timi cu tunai ka chim cang. A ruang kan thei kho lo. Pathian timhmi hi Bawipa nih a chimh hna lo mi nih ahohmanh kan thei kho lo. A kan chimh ve lo caah kan thei ve lo. E 1700 hrawnghrang hi thawngṭha puan lo bantukin a ummi hi zei ruang ah dah a si timi cu Bawipa nih a chim zong khi a kan chim len te hnga maw ka thei lo. Cun a kan chim zong khan zeihmanh kan hlawk pi lem lai lo i cucaah cun a kan chim duh lo si lai cu. A hlawk bikmi cu amah thawngṭha tu hi nunnak a si, khamhnak a si. Oh. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian pennak ahcun tlantu a sinak fiang tein a lang, khamtu a sinak a lang. Cu hnu cun zeidah lang rih? Immanuel umpitu a sinak, fimchimtu a sinak, ṭhawnnak petu a sinak, cawnpiaktu a sinak, luattertu a sinak, teitertu sinak kha vialte Bawipa cu ka teinak, Bawipa cu ka damnak timi vialte kha. Cucaah cun Pathian pennak thawngṭha nih cun khi zei kan ti lai, chikkhat te luat, chikkhat te dam menmen khin chia kan tim lo. Anih cu zeidah si tiah cun luatnak kha zei nan ti maw cu mirang holh in chikkhat te luat i zawt ṭhan lengmang ti bantuk. Pathian nawl a ngai lomi cu zawt ṭhan lengmang, khuachia nih luhhnawh ṭhan lengmang. Pastor te nih thla va campiak, Jesuh min in chuak te chuah. Nawl a ngai lai lo ca kha lut ṭhan lengmang lai. Kha pawl damnak kha event nan ti maw? Kha pawl damnak kha event. Sihmanhsehlaw Pathian pennak chung i damnak timi cu nawl ngaihnak chung in a chuakmi damnak zeidah a si? Process cang ni cu event si ti lo. Cucaah cun luat timi, luatnak timi zong ah khan luat ṭhan, luat lo ṭhan ti khi si lo. Ani cu luat thai ti khi. Cucaah cun khuachia ṭhawlnak zong ah zeidah hman cang tiah cun Thiang Thlarau laksawng nakin zeidah hman deuh cang? Nawlngaihnak kha. Pa nawlngaihnak kha. Cucaah Jeim nih khan Pathian nawl kha ngai ko u ti. Khuachia cu do law zam tak hna lai ti. Pathian nawl ngaih hi khuachia dohnak hriamnam ah ṭha bikmi. Thiang Thlarau laksawng timi le ṭhawnnak lawng hmanmi nih cun zeidah tuah tiah cun chikkhat te event luatnak kha pek. Sihmanhsehlaw Pathian nawl ngaih nun kha a pemmi hna caah cun khuachia kha a zungzal le sungh cia si. Jesuh min nawl pek zong hau lem lo kha kal mu din te an ti ahcun kal ko. Nai ah sayapa pakhat pa nih khuachia tuahmi si ti pakhat nu thlacam piak i hi a hrawm vialte zong he sen dih lakin a hngawng a dih. Fung in a tuk. Zeicah Pathian nawl ngai lomi nih Thiang Thlarau laksawng lawng kan hman ahcun a can ah khan a chian ni hna tuah hna hau. Kei zong kha bantuk khan ka rak hmang bal ve cu. Asinain Pathian nawl ngaih hnu a pemh cangmi nawl ngaihnak a hmangmi hna cu khi zei ka khuachia tu nih khan a ken lengmang hna. Cucaah cun nihin ni ah mi tampi mizaw pawl hi chikkhat te luatnak, even luatnak si loin luat thainak thluachuah an co nakhnga caah Jesuh nih a nawl ngaih nun hi Pathian pennak chungah a ram chungah cawnpiak a kan duh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Siah cun chikkhat te kan vun leh ṭhan cang lai i sang zang te vun ka ta lo. Nizan kan cawnmi kan vun peh lai. Hihi atu i ka vun langhtermi he a langh lo ahcun kan ram ah mi tampi kha aa khat ko ve a kal ning kha a chim ning aa dang i tian aa khat lo aa khat lo timi kha khakha nan theih fian nak hnga ca chim ka duh. Aa khah lomi na theih hnu ah hin hi thawngṭha bia na ngaih tikah Bible ca na rel tikah na nunnak sullam um lai. Cun na rawl ulhmi sullam um lai. Na rawl ulh ning aa thleng cang lai. Bible na hmuh ning aa thleng lai. Thla na cam ning aa thleng lai. Hika le a let lam le kan rak ṭialmi si hika hi. Hika te hi vei simu titmi timi mu. Nan hmu kho maw hmu kho lem lai lo ti. Kha. Sia Thawng zong nih kan chimh lengmang mi Pathian nih nan ca timhmi ka ngei a ti timi kha mu. Jeremiah 29 hleikhatnak ah nan ca timhmi ka ngei thluachuahnak kan timhpiak hna a ti lengmang mi. Biakam hlun ah a mi Israel mi hna Babylon sal ah a kuatmi hna kha annih nih cun kan van chia ti an ruah. Bawipa nih cun Jeremiah hmangin nan ca timhmi pei kan ngeihpiak hna cu thluachuahnak ah atu nan saltannak hin nun nan cawng lai i nawlngaih nun nan pemh lai i zumhnak nun bochan nun Pathian bochan nun nan pemh lai in nan te chin fapa hna a ra laimi chan vialte ca chuahnak pe kan timhpiak hna cu timhmi ka nei. Cu bantuk cun van thil le vawlei thil a ser i Adam le Evi a ser lio zongah Genesis a ngan pakhat a me 26 Pathian nih aa timhmi kong a chim cu minung hi ka ser lai i ti kanmah mui an keng lai kanmah he kan i lo lai. Cucaah Pathian nih aa timhmi minung ser khi si lo amah mui a lomi minung ser khi si. Cucaah cucu kan sungh cang i kan sungh ciami kha Reverend Ceu Hnin hmangin Bawipa nih hla kan pekmi kan sungh cia thluachuahnak kan pe ṭhan law Thiang Thlarau kan in sawm kan sungh cia thluachuahnak kan pe ṭhan law Pathian mui a lomi khuachia mui ah aa thlengmi kha khuachia mui lo ti loin amah Pathian mui lo ṭhan dingah ti si cu hi cu amah mui lo ṭhan dingah hi ko vision timi cu si cu cucu vision pi cu Pathian aw a thei lomi nih Thiang Thlarau vialte kha khuachia rumro ah ruatmi nih cun zeitik hmanh ah vision cu an pen ti lai lo cu. Cucaah pe kan buai tuk cu. Zei ruang hmanh a si lo, a mit a cawmi le a mit aumi cu hmuh ning aa lo phung si lo. Cucaah cun a mit aumi tu nih a mit cawmi cu ngaihthiam lengmang hau. Caah cun tangka rum tuk buin mitcawt khawh a si. Cu bantuk cun vawlei fimthiamnak thiam tuk buin mitcawt khawh a si. Cun muidaw tuk buin mitcawt. A pam tuk timi cu ca thiam tuk i thlarau mit Pathian hmuh bantuk in hmuh ve lo, au ve lo. Bible siang kai lengmang i Pathian thinlung pakhat hmanh pemh lo ko. Hnemio an um taktak. Kan nih hna cu kan va pemh lo zongah au lo zongah khin a ruah zia um. Cu ve bantuk cun a mui aa dawh tukmi si molh nawn hna khi an pam tuk cu mu. A mui chia nawn nih kan molh mi hna cu mi nih khin aa tlak ko an kan ti. Cucaah cun cawng lengmang i Bible cawnnak san liang luang i Pathian he ṭha te bia i ruah bal lo khat hman chi. Dap patham lawng te Pathian zumh peng hna i mit au bal lo hmuh bal lo hi ti. Kha tluk miding pa Job hmanh kha Bawipa he harsatnak chungah tam tuk hawikomhnak an tuah hnu ah pei a mit a hmuh i kut in tong cu. Cacun a kong cawnnak le relnak lawng hin cun cucu bawlkaw Bawipa nih a kan siaherh tuk caah amah rampi cu a kan pek cu a ram chung kan um ahcun zeidah ra lai? Amah thinlung a kan cawnpiak lai cu cawnpiaktu Thiang Thlarau kan pek cu. Cucaah cun kan luh khawh nakhnga ca Jesuh nih vailamtahnak ah hi innka kei cu kutka innka ka si kan ti cu. Cucaah cun hika i pa thinlung ah ummi amah ram pek a kan duhmi ram chungmi kan si khawh nakhnga caah Jesuh nih lahwahkah zung a kan tuahpiak cu. Kawlram cozah nih lahwahkah zung tuah hlah sehlaw honda hmat pungtin kan tuah khawh lai. Ingthong susin khoi kan tuah lai. Si ko lo maw? Cucaah Bawipa Jesuh cu kan lahwahkah zung zong si. Ram pakhat a simi ah hin ram vawlei ram cu uktu hruaitu tampi an si. President zong dang si. Cun atu i ṭhan tampi hna khi bawi khi an dang dih. Sihmanhsehlaw Pathian ram ah cun a zapi te hi zolaw hi Pathian ram hi kan thih hnu vancung lei ca si lo. Pathian pennak Pathian ram cu kan nun chung ca si. Ci euro kal ah Pathian vel ngeihnak caan a dih hlan karlak khi Pathian fale hna kan hrin ṭhan in kan thih hlan karlak ah Pathian ram chungah Thiang Thlarau cawnpiaknak tangah nun cawnnak hmun a si. Cucu ram chungah cun anih cu Pathian ram ah cun hika i tlanhnak kan timi lawak ah ṭhan ah a kan tuahpiaktu zong Jesuh. Cun hika ah a zummi hna khamhnak a kan petu zong Jesuh. Cun khamh ciami hna a kan umpitu zong zeidah si? Immanuel. Thiang Thlarau a kan umpi zong amah si. Fim a kan chimtu zong amah si. Kan hngalh khawh lomi hngalh khawhnak, kan i cinken khawh lomi cinken khawhnak, kan thleidan khawh lomi thleidan khawhnak, kan tei khawh lomi tei khawhnak, kan luat khawh lomi luat khawhnak. Khi vialte ca tiang bawmtu ding na ko Immanuel sinak in caan dongh tiang oh no sung dawn nih taya sin dawn nih ni donghnak biaceihnak ni tiang a phak hlan tiang khin nan sinah Immanuel kan umpi hna lai ti cu caan dongh tiangin kan umpi zungzal hna lai. Mathai 28 cang 19 nak caan dongh tiang kan umpi hna bia kan kam bak. Cucaah cun cu lawng cu si lo. Hi Pathian ram chungah siangpahrang zong Jesuh si. Uktu zong Jesuh si. Bawi zong Jesuh si. Cucaah Jesuh min cu uar bak ding. Jesuh min cu duh bak ding. A min zong duh ding. Amah zong duh ding. Cun duh lawng hin a za lo. Jesuh dawtu tampi hi kan duh ning a ruang tampi um lai cu. Nungak pakhat khi tlangval pahra nih an duh an duh ning aa lo cio lo. Pakhat nih cun ṭhit ding bak na duh. Pakua nih cun ṭhit ding an duh lem lo. An duh ning kha a ruang tampi um lai cu. Cu bantuk cun nihin nih Laimi hna nih Pathian kan duh timi cu a thusanmi a ruat hlah. Duh cu a ṭha ko. Duhnak in a thuk deuhmi dawtnak lei ah kan kalpi tu hau. Cucu dawt cu zeidah a si? A nawl ngaih kha a si. A nawl kan ngaih khawh nakhnga caah cun amah cawnpiaknak tangah kan um hau. Cu amah cawnpiaknak tangah nun kan cawn nakhnga caah cun kan chunglei mit au hau cu. Cucaah cun dakaw a hram thawk ka chim cang. Nun cawn le zia cawn hi aa lo lo. Zia cu kan cawng lai lo maw? Zia zong kan cawn lai. Rawl ei hmanh kan cawn hau. Tidin zong kan cawn hau. Ih zong kan cawn hau cu. Ca cun kei zong tu ka cawng cuahmah cawn ding he tam tuk i atu ah hin ka nu le ka pa nih khin atu ba ka hring hna seh ka duh. Hi vialte ka hmuh nun hrin taksa hrin ṭhan khi ka duh. Cu cun cawng ṭhan ning law caan ha ka thiam khawh lai ning. Jesuh he cawn ṭia cu thiam khawh lo min ham lo cu. Minung nih Nazi thonghra a pekmi cu a thiam khawh lomi ngei lo ti si cu. Cu tluk cun ko Pathian na kan ser piakmi hi zuritnak menmen hna kan hmang i Facebook le game celhnak caan ah mino hna an hman dih he pam tuk cu. Khi tluk i vawlei pe thleng kho tu ding i fimcawnnak, cacawnnak lei, nunzia cawnnak lei, oh, a phunphun cawn ding a tam tuk cu. Vawlei cungah cawn ding lawngte. Cucu nei sin ran chin sin nuncan ziaza dawhlak lei biachim thiam cun kha thiam khuaruah thiam cawn ding a tam tuk. Cawn ding a tam tuk. Ca cun nihin ni ah Pathian thangṭhat zong hi cawn hau cu. Pathian thangṭhatnak zong ah khin thangṭhat nun ah pek nun ah khin khi zei kan ti lai ta pek nun pakhat mu tangka liam hau lo tein kan ngeih ciami thazaang hmang in Pathian thangṭhatnak cawn ding a tam tuk cu. Cu lio i doctrine kalmi kanmah duhmi te lawng kan cawn duh i kanmah pawm lomi kan cawn ti lomi zeitluk dah kan sung. Vawlei i Bawipa nih a khunzia kan pekmi vialte Immanuel kan sinah ummi cu kha vialte bawmh ding a pe um cu. Cu lawng hmanh si lo cawn khawh lomi cinsin tuahsernak in na lenglei tuahsernak kan cawn khawh lomi chunglei nun thlennak tiang kha pek ding ah pei bia kan kam cu kha kan siapa nih tuzing ah tam tuk a chim cang kha ṭhawnnak zan zong a chim cang kha ṭhawnnak nan cung a tlun tikah cu ṭhawnnak he cawn chinchin ahcun mino hna ca hrimhrim ah zeidah ṭih dingmi um Cacun vawleipi ka thlen lai, keimah hma Bawipa nih thlen lai timi hi zum ngam ding, chim ngam ding. Cun kan i timh bikmi zong si ding si. Mah pawcawm menmen, oh, zingkhan ka ka cawk lai, ka mawngh lai, vanlawng ka ngei lai ti menmen hna cu khi aho paoh nih an ngei ko. Cacun vawleipi thluachuah phortu ka si lai timi sungphiat chia tuah bak ding. Eh, ca ka rak thiam ti lo ca ti hlah na thi rih lo cawn dingmi tampi na ngei rih kei cu atu hi ka nun chung vialte cawn ding ah sungphiat ka tu tu nan theih lo bu te ka cawng cuahmah cu holh zong ka cawng ca zong ka cawng rawl ei zong ka cawng ih zong ka cawng hawikom hna zong ka thiam lo cuang cu ka cawng cuahmah a leng lei ah zeicah ka nunnak cu cawnnak ah hman ding ah sungphiat ka tuah cang Hi keimah nih biakhiahnak ka tuah lo ahcun ka nupi zong nih bia khiah piak kho lai lo. Keimah tein tuah hau. Cuahcun hnasih le nai zeitindah ka hman lai timi kha ka mit hi Pathian nih a ka zaangfah i ka taksa mit zong au rih. Cun chunglei thlarau mit hmuh khawhnak zong Bawipa nih a ka zaangfah ve caah hnasih le nai zeitindah ka hman lai timi kha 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 a bik in ka rian lakah ngan bikmi ka chiah. A zici a si maw ka tuah hngami hi ka ṭhutmi hi a zi paw si maw a zi ci si lomi tuah cu caan hi tampi ngei usih law cu a poi lo nain Bawipa nih suimilam 24 te lawng kan pek tikah vun suai hmanh ihnak ah pariat chuah tuah hmanh atu nai hrawng ka suai piak mi hna lamang ahcun pakhat kan zuk cang kha pasarih te lawng kan suai cu e ṭhut lengmang a herh lomi ah thai lengmang i va dek lengmang i a zi ci mi pakhat hmanh si lomi a zi paw zong si lomi Ṭhut lengmang, ṭhut lengmang. Kan hawipa nih kan siapa pakhat pa nih timi cu India Bible sianginn a kaimi cu hi bak hi kan kal sualnak bik a si a ti. I kha Bawipa nih i can a tuahmi kha kan theithiam lo ti. Sia siang na nan cawng ve lo maw ti hi cu an kan cawnpiak lo e ti. Oh nan cawnpiak hna lo nan mah te cawng ve u ca. Oh zan cu Bawipa nih ihnak ah tuah. Chun hi ihnak ah ser lo. Chun cu ṭuannak ah cawnnak ah Bawipa nih ser. Zan cu ihnak ah. Oh kha vialte kha. Cucu zei ruangah dah khikhi a hman zia kan thiam lo tiah cun kan lenglei mit cu au na kan chunglei mit au lo mi khin aa thawk mi si. Chunglei. Cucaah na si le na zia a tlawm tuk. An deih lai lo. Cucaah cun nihin ni ah na caah a zici bikmi Pathian bia rel te hna, Baibal carelnak hna na si le nai chungah aa tel ti lo ahcun nung buin a rawk ko. Zeitik hmanh ah vision cu hmuhnak ding a lam ti lo. Hrin ṭhan ko bu i hrin ṭhanmi hna nih hrin ṭhan lomi bantukin hrin ṭhan lomi tluk hmanh in kan caan kan hman ti lomi hna hi ruah ahcun ngaihchia taktak cu. Cacun kannih cu by faith Bible carelnak zongah Thiang Thlarau nih a ka chawnh ti ka rel te lai timi by faith. Cun a a tla cawp in khi zei kan ti lai ka ei te lai ti pungsan phun. Cun Bawipa nih exercise zong tuah a ka ti ahcun ka tuah te lai timi kha vialte kha khoika dah si ahcun khamhnak le zumtu nun khamhnak le zumtu nun Khrihfa pawl lalo hi a ṭih cia cu Khrihfa nun cawnpiaknak hi a ṭih cia lalo vawlei sining bak special bak in a dawimi si asinain hin hrin ṭhanmi kan rawh tuknak cu suimilam 24 hi a tam tukmi za kan ruah hrin ṭhanmi tampi nih cun a hmannak ding kan thei lo zan sullam zong kan fiang lo chun sullam zong kan fiang lo cucu zei ruangah rawl ul zong a sullam kan fiang lo kanmah duh ning rawl kan ul thlacam zong hi kan fiang lo tha kan cam zongah kanmah cam kan cam rawl kan ul zongah kanmah ul in kan ul cucaah atu le tu ka sunghnak kong kha ka chim lengmang mi hi khi mual a pho tuk timi kha mi nih rak ka zaangfah hna seh kan ti hna ca si lo keimah bantukin nan rawh nang ha lo ding kha cu tin ka kui se kan pek mi hna si Pathian thinlung Pathian timhmi pem lo rawl ul sawsawh nih khan thlacam sawsawh kha umzia nei lo timi kha ka thangṭhat lai Pathian nih a ka lawm lai tiah ruat hlah naa timhmi zeidah si na thangṭhat tikah thla na cam ah zeidah naa timh Bible ca na rel ah zeidah naa timh cu bantuk te cun hin ni ah Bible siang na kai hlan ah zeidah naa timh cun le nifatin te na kawlmi na ṭuanmi siang na kaimi vialte na cawnmi hi zei timhmi dah na ngeih Cacun timhmi a hman lo ahcun Pathian timhmi le kan timhmi a luai ahcun kan cai timhmi a ngeitu Pathian timhmi lei kan i timh lo chung paohpaoh cu kan i timhmi kha a ke a beimi a zawmi a fakmi bantuk ah kal khawh si. Cucaah cun hika zawn te ah tlanhnak kan timi cu Pathian nih pek a kan duhmi amah ram kan luhnak hnga caah mi sual vialte tlanhnak a si. Cucaah cun miding mi tlanhnak a si lo, tlanhnak timi cu mi sual mi tlanhnak a si. Cu bantuk te cun hika ah khamhnak kan timi Pathian nih vawlei a dawt caah a fapa ngeihchun te a pek. Khamhnak kan timi cu a zummi, a sual aa ngaichihmi ca a si. Mi tampi hna nih zumh kan ti kan zumhnak hi a ke bei cu. Cuahcun a pum a tlingmi zumhnak cu zumhnak chungah sual ngaihchihnak um. Sual ngaihchihnak chungah zumhnak um. Cucu cu zumhnak nih cun khamhnak Pathian fa sinak an phakpi. Cuahcun khamh a si cangmi nih cun sual ngaihchihnak zeidah a tuah tawnmi a nun hlun kha kaltak bak aa tim. Nun thar bakin Jesuh hnu zulh dingah sungpit chia tuah colh. Cucu khamhnak cu a zummi vialte ca, tlanhnak cu misual a simi vialte ca tlanh a si. Kha pahnihnak. Cun pathumnak ah nunzia i zohfian timi cu mi tampi hna nih nawlbia hlun a herh ti lo tiah an timi hi zei ruangah dah tiah Pathian pennak thawngṭha cawnpiaknak le an i thawk lo caah khamhnak le zumtu nun an i thawk caah khamhnak cu vel thawng in a si zumhnak thawng in a si tlanhnak cu a vel thawng in a si dawtnak ruangah a si hika ah cun nawlbia in a kan tlan lo nawlbia in a kan khamh lo A vel thawngin a kan pekmi Fapa Jesuh tuahmi kan rinh caah a kan khamh. Sihmanhsehlaw nawlbia hlun Jesuh nih ka hrawk lo timi cu nawlbia hlun nih hin lenglei kan tlamtlin lonak chambaunak a kan hngalhter. Nawlbia thar nih hin kan chunglei kan nunzia dawh lonak a kan hngalhter. Cucaah cun nawlbia hlun le nawlbia thar cu zeidah si? Pathian a zummi a hrin ṭhan cangmi kan caah zeidah si cu thlalang ṭha bikmi si. Thlalang. Cu thlalang na bih tikah aho nun dah na hmuh tawn? Aho mui dah na hmuh? Oh, cu bantuk te cun nawlbia hlun le nawlbia thar ah naa bih ahcun na pongkam minung tlamtlin lonak na hmu kho lai lo. Hodah na hmuh lai? Nangmah na chambaunak, na thlarau sifahnak kha nawlbia hlun le nawlbia thar nih na chunglei sifahnak an hmuhter lai. Na lenglei sifahnak an hmuhter. Holh dang chim ahcun na lungput a hman lomi kha dinnak um lo ning kha an hmuhter lai. Na chung a muih ning kha an hmuhter lai. A lenglei na zia chiat ding kha an hmuhter lai. Cucu Mathai panga khi si. Thlalang special. I cinken philh ti hlah. Cacun Mathai cauk na rel tikah khan na nungak na tlangval hna, nan pawngkam i Khrihfabu dang hna, ni innpa hna, an mui zohnak ca, hmuhnak ca i bih ti hlah. Nupi le hna, nangmah mui bihnak, vale hna, keimah mui bihnak. Baptist hna, RC mui bihnak si lo Baptist ca Baptist. Cucaah cun kanmah pumpak lawng kan hmuhter lo, chungkhar kan chambaunak zong a lang. Pathian min thangṭha ko seh. Khrihfabu chambaunak zong a lang. Kan miphun sifahnak zong a lang. Kannih cu a lenglei tangka ngeih lo lawng hi inn ṭha sak lo lawng sifah kan ruah mu. Hi sifahnak cu a dong te lai, aa thleng te lai. Atu hi sifak bikmi hi a rum bik nan chuah ṭhan dih te lai. Atu mirum fa pawl hi a sifak bikmi nan phan ṭhan te lai. Asinain chunglei sifahnak cu na hmuh fiang lo ahcun Jesuh rumnak naa hrawm kho lai lo. Cucaah Jesuh nih a kan thleidan lonak chunglei hi kan zapi te rumter a kan duh. Cu ruangah vawlei ah mi sifak bik dirhmun in a ra. Inn zong aa cawk lo. Inn zong aa cawk lo. Cun bank zong ah tangka chia lo. Sifak bantuk tein a ratnak cu nangmah le keimah kha a sifahnak thawngin zeitik hmanh ah a chunglei a rum kho ti lo dingmi kha kan chunglei rumnak zungzal a hmun dingmi thei tampi kan tlai khawh nakhnga mi sifak bantukin vawlei ah ra. Cu a sifahnak thawng cun kannih kha vawlei mi vialte amah a zummi kha rumter a kan duh. Pathian min cu thangṭhat ṭhan ko seh. I atu hi pathum pahnih le minute 15 ti ka zaangfahnak vun ka bawm lo tu kha pathum le cheu tiang maw pali tiang maw pali tiang ti asi ahcun zeitik hrawng ah dah chikkhat te kan vun i din ta lai hlah worship pawl nan hlan kan hruai lai ti chikkhat te hla fung khat te in ti thangṭhatnak maw biaknak maw pakhat khat in kha kha kan vun i hlip thlau ta tu te lai ti kha kha vun kan thim piak ula tu he nazi zeizat dah tang cu kan nazi hi pahnih tang rih ti sia cun hika te hi atu cu kan vei than hika a chung deuh te kan vun lut lai ka a tlangpi chikhat ka vun nolh than hman lai mu. Panga nih cun Mathai panga nih cun kanmah chambaunak thlarau lei kan sifahnak a chunglei kan nun dawh lonak a lenglei kan zia dawh lonak vialte a kan hngalhter. Cun Mathai paruknak nih cun zeidah kan tuah piak tiah cun nawlngaihnak step pakhat kan vun kal i Pathian bia ning te rawl na ul ahcun Pathian timh ning te thla na cam ahcun Pathian timh ning tein peknak na tuah ahcun na mit au cang lai timi. Cucaah cun atu i mit cawmi vialte kha zaangfah lo aw kan ṭhat lonak cu foi tuk in mit au khawh simi hi kan pemh lo caah kan theih lo caah kan hngalh lo caah ka mi hna cu ti an zia chiat caan rawk ti lo hngalhnak an bau caan rawk ti kan pongte um ko mi kha kan hngalh lo caah kan mit au lo kan mit a rawk kan zei mit a rawk chunglei hmuhnak mit a rawk kan thlarau mit a rawk cucu fawi tein hika hmuh khawh dingah ahohmanh a kan thei dang lo hi mu cucu a kan pek cucu kan mit a vun au tikah cun zeidah a si cang ti cun ka umnak hmun kip ka rianṭuannak hmun kip hi ka sianginn si timi kha cucaah cun a tam bik kan sianginn a ṭha bikmi cu kan family si cang e mission cu innchungkhar kan thawk ding si an timi hi hin han chim hnga maw ti ka ruah cu. innchungkhar lawng khan a si thiam fawn lo. A tam bik cu kan inn ah kan um minung hi. Cucu kan inn i kan um ṭimi kan nupi, kan va, kan fa le kan nu le kan pa sinah hin kan um le kheng Bawipa nih a kan zohkhenhtermi kan ihkhun le kan chantling te hna, kan puan te hna, cun kanmah kan pum ah mi kan ha te hna dawt, kan mit te hna dawt ti bantuk mu, kan paw te hna zaangfah. Rawl ul mi tampi cu ṭhawnnak an duh tuknak an paw hen zaangfah ti lo. An hrawt i ko si ko lo maw? Si. An pum hen daw ti lo. Rawl ul ṭhawn an duh tuknak ah ti an ding ti lo an thi beh. Oh, kha bantuk mu. Kha vialte na Bawipa nih hika cawn dingmi a kan pekmi kha dawtnak timi kha kan sirak fak tuk cu mu. Cucaah cun mi ke va dawt hmasa khi a kan fial hmasa cu kanmah ke te hi dawt hmasa. Kanmah kan sam te ningcang tein zohkhenh thiam. Kanmah kan hruk eihmi te kha thianghlim te tuah. Kan nupi le kan pum cheubang simi cung te ah ngaihthiam nun cawn. Cun nun cawn na vun i thawk bak ahcun na nupi na vale hna an zia na chia tuk mi hna lo ko lai. Ar hman khi phun dang an si. Hika cu ar nan zuat lo caah si. Si zong hna zong khi an zia khi phun dang pi si. Cucu kan nih kan van chia rua ah zeitindah sia ti khi a fawi te. Cucu cu ahcun mit au lo ahcun nun cawn khawh a si lo. Cu Bawipa nih khakha siang ṭha bik a kan pekmi kan tuah lengmang. Cucun keimah thawk in evangelist pawl ti mi inn ah kan va cong lengmang kan inn ah kan cong kho ti lo. Cucu kan nupi le nih hin dawtnak ti an hal tuk. Dawtnak um lo cun ngaihthiamnak a ra kho lo. Dawtnak a ṭhawnnak hi a tam bik cu ngaihthiamnak a lang cu. Cun nihin ni nu le va ka dawt ti hna i kei cu i dawt ah ka hmu lem lo. I dawt taktak Khrih sin a rami a ka pe dawt a ka pe love nan ti lengmang mi cu nupi le palh tuk ko buin ngaihthiam khawh pengmi hna hi a ka pe dawtnak ngei bak mi cu nupi le dawt bak va le dawt bak timi cu a san tlaih lo lio saling bak i zangfah hna hi dawt bak si cu no non lio i a vun le sa ṭhat lio te hna hi cu dawtnak nakin duhnak tam deuh cu duhnak cu aa thleng dawtnak cu a um deuhdeuh aa dawh deuhdeuh a um deuhdeuh ṭhawng deuhdeuh Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kha pawl hna kha kan chim tikah mit na au hnuai na hmuh te ding mi si. Zan ah ka tupa nih khika nih khin siavan ah bung thawngṭha chim mi ti ko lo maw kha ka ngaih lengmang ziah mi tampi nan duh kei ka ngaih deuh deuh ah hin ka lung a ka tuai chinchin ti. Oh kha bantuk kha zei ruang dah siah cun amah nih ton cangmi kan ton very lo mi kong cu khi atu zong ha thawtnak nan thei lai lo. Asina atu tan ah a bik in nan sinah Bawipa nih pekter a ka duhmi hi mit au hnu in nan ton te ding mi kong khi tampi chim kha silem ti lo cun khika thlarau theitlai kong zong hi sia thong hmang in zei mazat kha nan thei a za ko cang. Hi cu na tlai tikah na theih te lai. Sia thong hmang in nan hmuh cang hika a tlai kong ka chim ti lai lo. Cun a tlai na tlai hnu zeidah ra lai? Lai puai. Lai puai la ling me. Lai puai ra lai. Oh, na tlai lo ahcun lai puai na kham dih ko lai. Oh. Hi hi pawl vialte lai puai si. Hi thlarau theitlai si. E cucaah cun kei tu cu atu atu ah hin thlarau baptisma kha voikhat co i Thiang Thlarau laksawng a simi ko pawl kha ṭhi ṭhi yoh yoh tein hmannak timi lawng zong kha si loin Thiang Thlarau ṭhawnnak hi baptisma na co ṭhan lengmang lo ahcun na nun chung le rawk lai. A lengle cun Bawipa nih an hman khawh lai nain chunglei he rawk lai. Bawipa nih an hman tuk lai, mi vialte nih an uar tuk lai. Kan fanu a ummi te pawl sin hna sehlaw van an ngeih hnuah praise and worship nan tuan lai, thawngṭha nan chia an hman tuk hna lai i nanmah he aa sign lomi tiang nih khin an i tlaihchan dih hna lai i nan thinlung kha luai dih ko lai. Oh. A leng le can hmang tuk hna lai nain mi ca thluachuah si lai nain nangmah ca cun thluachuah ti lai lo. Nawl ngai lo bik mi naa chuah ko lai. Cucaah cun tuzing ah kan siapa nih chim cang Thiang Thlarau laksawng timi cu khi ka zoh i lungchung cu um rih hlah seh um rih seh a pawṭin bakin nu ah pa sikan nei lomi zong khi mi tampi khi a dawt tuk ca Bawipa nih a hman ko hna. Asinain Pathian nih hman tuk bu te hin hika chunglei mit au i ṭhawnnak hi ngah ti lo ahcun phopian a fawi te cu. Peter khi Pathian nih a hmang tuk in khuaruahhar in a hmang. Lamkaltu pahnih khin Peter khi khuaruahhar in hman. Ka khat a chim ah minung thong thum hnan a thleng. Mithi zong tho rua ka ti Peter tlamnak khan. Ka mi zawn ha an dam tuk. Asinain Peter khi a donghnak le zeidah tuah tiah cun a chungah miphun thleidannak um ṭhan cu. Thiang Thlarau nih fiang tuk in a cawnpiakmi Judah le Gentile sathiang le thiang lo kha thleidan lo ding a cawnpiakmi kha Peter a donghnak lei ah chikkhat te a vun phopinmi cu Gentile mi kha zahpi hna cu a unau Judah mi pawl hmai ah Gentile mi he rawl eiṭi kha zahpi hna cu. Paul nih Galati pahnih chungah khan zoh law Paul nih Peter ka sik ti. Cucaah cun ruak um ngaimi cu Paul khi lamkaltu 33 in Pathian nih a hman lengmang 28 tiang ah Paul hmang in Bawipa nih Pathian pennak thawngṭha a katnak kong khi record tampi tuah nain Peter kong khi ṭial ti lo. Cucaah cun Thiang Thlarau laksawng hmanh hi kan chunglei nun a ṭhan i thei kan tlai lo ahcun khi GC ca kha cu a ngah rua lo. Cucaah cun Pathian nih an hman tuk lai Thiang Thlarau laksawng na hmang na hmang lai na chunglei ruahnak kha a hman ti lo ahcun na chunglei ka chunglei a rawh hnu ahcun thih ni tiang hman thai cu ngah rua lo. Zeicah? Thil sining cu thuh khawh a si lo caah a lang lengmang tikah a donghnak tuanbia hi dawh lo foite. Cucaah cun a biapi mi hi kan hram thawknak in a biapi deuhmi cu kan donghnak si. Ca kan donghnak hi tuanbia dawh theitlai ṭha he kan thih si ahcun kan nun chungnak hin kan thih hnu hin Bawipa nih kan chimter mi thawngṭha hmual nei deuh lai timi kha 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 hmuh chih cia hau. Ca cu kan nun chung kan ṭuanmi nakin kan thih hnu in kan kane hmang Bawipa nih a ṭuanter lai mi a kau deuh lo hma kau deuh timi kha kan theih cia hau. Cucu kan duh si ahcun hika ah hin nun cawnnak chungah kan kal ve bak hau. Nun cawnnak cu kan kal ve bak hau. E chikkhat te cu thangṭhatnak vun ngei ta tu si. Cu hnu cun hi tete hi a chung tete kan vun lut lai i makhan chan kan neih mi chung te ah khan hu khan cun atutan a rami lamhlat bia online a rak ngai kho mi tete zong nan um ahcun atutan hi thawngṭha ngaimi cu a ṭhat le ṭhat lo cu ka thei lo nan theihnak ah. Asinain na cohlan nih na zumhmi na tuah ve bak ahcun na nunnak ah thil aa thleng bak. Na hmuh ning aa thleng lai, na ruah ning aa thleng lai, na ṭuan ning aa thleng lai, na sining aa thleng bak lai. Cucu keimah ka nunnak zong a ka thleng bakmi thil kha nan sinah kei zong a lak te Bawipa nih a ka zaangfahmi kha a lak tein nan nih kha kan pek chinmi hna si. Cucaah cun Pathian pennak chungah hi nun cawn na vun pemh deuh tikah Pathian vel hi vel timi sullam hi na pemh thluahmah lai. Cu hlan ah cun hika i tlanhnak le khamhnak lawng he na zoh sia cun Pathian vel, vel hi a tlawm tuk an na ruah lai. Cun Pathian pennak hi rak um hlah sehlaw vel timi hi aman kan thei kho hnga lo. Hi Pathian pennak kanmah mit in hmuh khawh ti lomi hi pemh hmuh timi Pathian zaangfahnak nih aw mah te tuah khawh ti lomi thil ti Pathian nih a kan pemhter hmuhtermi cun tuzing i ṭhawnnak ti lengmang mi hi ṭhawnnak hna hi vawlei ṭhawnnak nih zei bantuk ṭhawnnak hmanh nih tahchunh khawh ti lomi ṭhawnnak cu hna a lak tein a kan pek khawhmi hna mu cu pawl cu nihin ni ah hika hmun ah hin thlacamnak le peknak le rawl ulhnak ah a bik in rawl kan ul ah kan co kho bik. A lam kip in co khawh a simi lakah rawl ul ah hin co a fawi bik. Cucaah rawl ul te hna zong hi Jesuh nih a kan pek tikah tikah timi khi biafang a hman. Cun le Nehemiah nih a chimmi cu rawl ul in thla ka cam a ti bal lo. Ezra te pawl Nehemiah te pawl nih an chim tikah rawl ul in thla ka cam lengmang lengmang ti khi an hman. Cun David zong nih rawl ka ul lengmang ti khi hman. Cucaah Pathian mi le fa hna nih hi rawl ul nun hi biakam hlun zong ah hin lengmang khin an rak kal. Cun biakam thar ahcun lengmang lawng si ti lo i tikah timi cu Pathian fa a si cangmi nih cun nawlngaih kaa thawk lai timi nih a rawl ul lai. Rawl ul lomi hi nawlngaih lo hram a thawkmi. Rawl ulnak a kalmi hi nawlngaihnak hram aa thawk cangmi an si timi kha hika ah te thangṭhatnak kan vun pek hlan ah ti kha te ka vun chim ta si ahcun worship a kan hruaitu le ka zaangfahnak tein hla nanmah nun ah ummi te kha um lai te ka zumh te kha pakhat te chikkhat te vun kan hruai ta u law cucun kan mit ku hriau seh law a ngah lai maw music kan sia te music kha a ngah maw e e e Tuzing in na ken ret mi hna kha a um maw? Ke a dang i vun i dinh nak cha cun ti dinh dinh caan ah khan thla in thazaang kan vun la hna lai i thangṭhatnak kan vun pek ve lai. Pathian sinah hika peknak kan vun cawnmi te hika peknak te hi mu hi Bawipa nih amah nih kan pek ciami kan thinlung dihlak kan pek lai. Cun le kan aw kan pek lai, kan ke le kan kut vialte kan pek hna lai mu. Okay, si cun ka man ba kan ko eksa ka man lak patan ala. Yeah. Am sa kha kan lio la ti kan lam lio te bakha a cung lei ka man dir kan hmu khana chu mo kan i van suak pa zong cun kan i lio ko na te kan ma du nak cheu te kan i lio. Atu cu khong leng lang lang na lai e. Kan zau bu ten kan thangṭhat hna lam Bawipa kha. E atu na i kan ma te lio tu kha silo in khan hau pakhat pakhat zong i zo pa i khong leng lam kha von thangṭhat pau silo te. Ma kha Bawipa kan zau tein khong lam kan thangṭhat hna la. Sining ka zeizong dihlak i ko lo. cu thangṭhat u. Zungzal le zungzal a nung kan Pathian thangṭhat u. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thanglawi tum in, lawmnak he Bawipa ka thangṭhat ai. Sumsel, sumsel le muko tum in, sining zeizong dihlak in, maw lo in siaduh ka thangṭhat ai. Khuang le lam, khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thanglawi tum in, dawtnak he Bawipa ka thangṭhat ai. Sumsel le muko tum in, ka sining ka zeizong dihlak in, maw lo in siaduh ka thangṭhat lai. Dawtnak khuang le lam, one more time. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thanglawi tum in, lawmnak he Bawipa ka thangṭhat lai. Sumsel le muko tum in, sumsel le muko tum in, sining zeizong dihlak in, maw lo in siaduh ka thangṭhat lai. Okay. Aisan ka sar lai Bawipa Pathian timi khan Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai mu. Tuni a kan cawnpiakmi zong kan nunnak biatak tein a thei lawng thei loin aa numpi kho takmi kan chungah rianṭuan kho takmi a si khawhnak ding zong khan nangmah zong nih na thinlung in thla cam he thlacam bu tein kan zapi te kan sa ṭhan lai mu. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dum le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha an langhter ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung vate aw dawh ka thei hna. Tlangsang cungin khua le ram ka vun cuan i tivate le tizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar hin loin keimah ca ci awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak kha a chim. Ka khamtu Bawi, na. Nan i lawm cio hna maw? Pathian thangṭhat cu a nuam maw? A nuam zong a nuam, lawmh zong kan i lawm. Kanmah nakin hodah a lawm deuh? Kan Pa aa lawm deuh. Zeicahtiah amah kha kan thangṭhat caah. A sermi thil vialte hna nih rak ka thangṭhat hna seh ti kha Pa thinlung chungah a ummi Pathian duhnak pakhat a si ve. Cucaah cun rili tilet hna hmanh khi Bawipa thangṭhat u ti. Cucaah rili tilet hna khi kannih cu kan zai sawh mu. Asinain Pa thinlung a pemhtu David nih cun Bawipa thangṭhat tuah ti. Maw fing le tlang hna Bawipa thangṭhat tuah, tilet hna Bawipa thangṭhat tuah. Cuahcun kan tonmi thil vialte hi Pathian hmuhning lei in na vun i thlen tikah cun chiatnak timi um ti lo. A su min warah timi kha a tlau i zeidah ra a kawng min warah. Cacun na hmuhmi vialte kha na thluachuahnak ah aa thleng dih lai. Na cung i tlungmi vialte kha zeidah can lai? Thluachuahnak ah aa thleng dih lai. Cucaah Mahatma Gandhi bia a chimmi mi tampi hna nih India tamara pakhat si tikah rian a ṭuannak ah lung in an ka cheh lengmang i tu an ka chehnak lung cu ti ka char lengmang hna i inn pakhat ah ka sak. Hallelujah. Cu bantuk te cun nihin ni ah a hmuh kan thiam lo caah hin piahtana kan rak ruahmi piahtana timi um lo. Pathian pennak chungah piahtana um lo. Pathian pennak chungah chiatserhnak um lo. Thluachuahnak lawnglawng. Thluachuahnak lawnglawng. Asiahcun hihi let in kal a duhmi ca kan kalnak hnga ca Pathian bia kan vun peh hmanh lai. Pathian bia timi cu Pathian bia chungah nunnak um, a ṭhawnnak um, cun fimnak um, rumnak um, hngalhnak um timi kha kan zumhmi si Pathian bia nih a kan cawnpiak ning a si. Cu caan hin ni ah Pathian bia hi kan vun hrin ṭhan ah zeitindah kan hmuh ti si ahcun a kan cohlan ning khi zeitiang dah thluachuah kan copi ti si ahcun khi a fimnak bia fimnak bia in kan cohlan. Fimnak bia kha a hmutu, a cohlangtu kan rak si. Kan hrin ṭhan ahhin. A sullam cu fimnak thlaici kha kan chungah um ti khi si. Cun pahnihnak ah cun Pathian bia cu kan zumh i kan hrin ṭhan tikah fimnak kha thlaici kan ngei. Fimnak thlaici, theihnak, theih timi. Cun cucu tuahsernak ah kan vun kal tikah cun Hika nih hin zeidah kan hmuhter tiah cun Pathian fimnak ah kan chambau ning kha kan rak fim lo ning kha minung lei kan fim ngai rua kan rak timi fimnak nak kha a rak chambau ning kha Mathai panga nih kan hmuhter. Hika Mathai paruk nih kan mit au tikah tuahsernak kan vun kal tikah Abraham cu a zumhnak kha a tuahnak in a langhter bantukin kannih zong Jesuh cawnpiakmi kha kan zumh taktak kan vun tuah ve tikah cun zeidah kan phan ti si ahcun a Khi zei kan te lai? A tihpi nya. Fimnak kha khi zei kan ti lai? Kan rak hmuhmi bantuk hi hmuh ti si lo. Hmuh sin khi si ti loin a sang deuh kan ti lai cu. A fimnak kha tlawmpal te theihthiamnak, theihnak, fimnak theihnak kha misan kan rak teh ve kan tep ve tinak khi si. Cu hnu cun hi tuahsernak nih mit vun auter i hika nun cawnnak a kal cang i kan cawn hnu ah cuan cim hmuh timi thiamnak kha zeidah si kha mirang mirang ca si nan ti kha cuan cim hmuh kha oh skill cuan cim hmuh kan phakmi kha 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 fimnak kha zei kan si a ngeitu dirhmun ah mu a ngeitu dirhmun ah kan phakter cu ngeitu dirhmun hnu in hika theitlai ti lengmang mi cu zeidah si cang khi a tila tila a cin ti bantuk khi mah nun mah nun phung kel ah khin mah zia fimnak kha khi zei ngeitu sawh si ti loin mah zia cun pinya sin timi mu pinya sin timi le ah khin khikhi a phanmi si. Cucaah kan hrin ṭhan ka te hi fimnak cu kan tep. Asinain kan tehmi kha a man a tlawm tuk rihmi thlaici lawnglawng khan a cang. Cucu zeitindah kan fimnak kan hngalhnak a tlawm tuk timi kha zeitindah Mathai panga chung nih an van kan hmuhter. Cucaah cun hika te hi vun zoh hmanh law tlanhnak timi cu misual tlanhnak a si i Khamhnak timi cu Pathian a zummi hna kha Jesuh Khrih a zummi hna kha khamh hrinṭhannak kan co hna i cucu Johan pathum cang thumnak ah cun Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian pennak a hmu kami khi nan si ti. Cucaah atu i pinya a a ti pinya si rih loin a makha mirang caan mirang holh vun ka thlen piak tuah hna u law. Atu i mah kha fim fim fimnak mu fimnak cun fimnak kha khi zei kan ti lai theih kan ti lai cu ti fimnak theih theihnak tiang a phanmi a ti pinya cun a ti pinya kha a ṭhan tikah cun khi zei kan ti lai ngian pinya timi mu oh knowledge a si lai ti cun a pakhatnak kha te zei dah a si lai knowledge kha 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 knowledge kha cu a ti pinya phan cang rua knowledge cu a ti pinya phan cang i no timi kha te zei dah a si lai no ti ka ngah maw kha oh makha a hram thok te kha cu knowledge tiah an an tial rih lo i kha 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 cu oh zangfahnak tein oh theihnak ti maw si cu theihnak theihnak hnu in khi theihfian deuhnak kan ti lai cu knowledge timi kha cu va theih sawh khi si ti loin khakha meaning vei pawl nih cun tial tun cu phun thum in then wisdom kha cu atu i khi pinya sin lei ah khin pinya sin pinya sin timi cu a ngeihmi a hmangtu kha pinya sin an si cu zeitluk hmanh in pinya tat ka si pinya tat ka si ti zongah pinya si ka si ti zongah a kha a thiamnak a hmang kho rih lomi kha pinya sin tiah auh khawh si lo ka thiam tuk aa ti lengmang zongah lehtwe ah hmang kho lomi kha cu lehtwe ah an nunnak kha ah an hmanmi an hmuh lo ahcun pinya sin tiah ahohmanh an au hna lo pinya meh bu ah khin pinya ngei lo bantuk an hmuh si cucaah cun atu ah ka chim duh bikmi cu hika kan hrin ṭhanmi ah hin Pathian pennak cu a tampi a hmuh cu kan hmu nain kan theihmi kha a tlawm tuk kan ti lai cu kan pemmi kha a tlawm tuk hrin ṭhan ka cu cucaah cu hmuh timi kha si thil ṭha cu a duh cu kan duh kha sandah duhnak cu kan ngei sandah sewan cu kan phan nain zeidah kan phanh khawh lomi tanhan sewan cu va chim rih loin fiannak hmanh kha kan pemmi hmanh kha a rak tlawm tuk rih timi kha kha ca khan mah pathum kha rak ka bawm tu law rak ka ṭhen piak law ti kan timi hna kha si bawmh kan halmi kha hna kha cucaah cun Cucaah hrin ṭhan kan rak si ka hi cu Pathian fa kan si ka hi cu Pathian pennak hi a hmuh lawng kan hmu rih i khi a teh kan vun teh ka te kan hmuh ka te lawng khi si. Cun cu hnu ah cu Pathian pennak a hmumi cu ti a hrin ṭhanmi an si i cu a hrin ṭhan i Pathian pennak hmumi cu ti Pathian pennak a chungah khin luh hau ti. Zeicahdah a chung luh hau timi hi ram chungmi nan si lo tinak hi si lo. Kawlram mi kan si nain kannih dongva te hna khi rengkun he a hlat tuk. Kawlram mi a yahta a thawtnak cun a cu khi a pi a wah khansa ding ahcun Rangoon le Mandalay te hna le Naypyidaw hna um hau. Asinain Kawlram mi kan sinah mi cheukhat cu India ramri hrawngah Mizoram ri hrawngah kan um mi zeitik hmanh ah Mandalay hmanh kan mui a mui a mui kan hmu bal lo. A cu khansa cu chim loin a mui hrimhrim hi kan hmu bal lo. Rangoon hna kan hmu bal lo. Atu hi Pathian nih kan zaangfah i ngakchia upa thlo lo Rangoon hna kan hmu dih ko cu. Kan nu le kan pa le pawl tampi cu Kawlram an um na Rangoon hmuh thai lo thlan mual liam cu. Cu bantuk cun nihin ni ah Pathian ram chungah hin kan lut nain Nesat data phunphio lei an tuahmi lahkhah te hna hlen chapmi hna bantukin siapa sarih hna khi pek a hau. Asuya wun tham si zong ah mu siapa sarih timi cu a hoi nih cong siama pawl ting hnih an ei lio i ting hnih le 70 te hna an pekmi hna khi nesat le ummi pawl khi a harsa tukmi tiah thong 70 hna an bawmh chih hna cozah nih. Cu bantuk cun nihin ni ah Pathian ram chungah hika hin hika lei Pathian ram chungah kan luh nak hnga caah hika hin hmapungtin cu kan sio i hika cozah nih hrinthannak hmapungtin cu an kan pek cang. Rammi kan si cang. Asihmanhsehlaw Kawlram a hriang bik i ummi bantuk kha. Cun ramri lei um hi ṭihnung tuk cu. Hna zong ngam lo. Cu Baibal nih hin cun Israel tuanbia mi cun ramcar ti hi ramcar ṭihnung tuk zeicahtiah cun Malaysia le Thailand le Kawlram karlak ramri ummi khi ṭihnung tuk cu. Tlaihkhih zong a tam, dami zong an tam. Khi hna ngam lo, a lung chung lo tuk kan ti lai cu. Khika dirhmun ah khin cucu kan nunnak hi hika lei mi ṭhalo pa zong nih tampi fiah duhnak ngeih ve seh ding ah hika nesat cu tapung le damiah tampi umnak si. Cu chung cun ram chungah nikhat hnu nikhat in ke nun ṭhan kan herh ning kha a bik in chim duhmi cu. Cucaah cucu Pathian pennak chungah a luh a hau i hika ka ṭialmi hi hi hmuh tiah ka vun ṭial i mi hi ve cun atu ka chim duhmi zawn te ah khan khoi ka mi atu kan halmi hna kha Dictionary pawl an ṭialmi ahcun aw tihin cun a si lai hi kar a karlak hi ka vun chim duh si lai hi ka le hi cu hi hi aw kha thla a si. Cucaah cun hika i Pathian pennak a hmumi, a hrin ṭhan cangmi, hmapungṭin a ngei cangmi, Pathian ram chungah a ngei cangmi kha ram chungah a thuh deuhnak ah, ram a ṭhat deuhnak ah, thluachuah a ngan deuhmi ah ti. Cun cozah rianṭuan a si zongah a reng a kai nakhnga ding caah khan a rian a kai chin lengmang nakhnga a ya thu kai nakhnga caah khan zeidah hau tiah cun aw a chung a va luh tikah hika hin Kawlram upadi kha theih cang. Biakam hlun le biakam thar, nawlbia hlun le nawlbia thar, upadi hlun le a thar, law a tharmi le a hlunmi. Cucu pahnih vun zoh tikah khan, aw hi pawl law pawl hi ka rak thei lo hi teh timi kha aa fiang. Cu aa fian tikah cun kha law pawl kha ka pem ve lo ahcun ram chungah zeihmanh ka ṭuan kho lai lo timi kha aa fiang cang. Cucaah cu a pem khawh nakhnga caah hika zeidah rammi nih hruaitu hna nih an chiahmi thil cu Pathian ram chungah zeidah um ti cun peknak nan tuah tikah thlacamnak nan tuah tikah rawl nan ul tikah timi te hi mah tikah kan rak pem lo caah mi tampi hrin ṭhan hna nih rawl ul ka lung chuak lo thlacamnak caan hi ka pe kho lo eh kan ti. Cucaah cun minung kan bawa chungah tunai ka chimmi hnaset le nai kan ngeihmi chungah ihnak caan ah pariat, cun ṭuannak caan ah pariat pakua, rawl einak caan cuzat, oh, exercise tuahnak caan cuzat, chungkhar, nu le va, pa le fa, nu le fa, thlacam ci caan cuzat. Cuzat cu Baibal ka rel hau timi. Suimilam ni cuzat cu ni khat ah rawl ulh hau i zarh khat ah zarh hnih ah thlakhat ah ni zeizat dah chiah hi tal hi rawl ulnak ah caan ka pek lo ahcun timi kha zeicah tik ah timi a hman ca tik ah timi cu a huammi nih nan cam lai nan ul lai timi pawl khi si lo a lungthomi nih nan pek lai ti khi si lo tik ah timi biafang cu na duh zong duh lo zong ah na manh zong manh lo zong ah timi ahcun siseh law cu na tuah ahcun na paw khim lai na ei ahcun na ei lo ahcun khim lai lo tu cu ahcun si lo a nungmi nih cun rawl na ei hau timi a nungmi nih cun ti din lai cucu tik ah timi a kal ning cu mu a nungmi kha a huam ahcun rawl ei seh law a huam lo ahcun ei hlah seh ding hlah seh timi pawl khi si lo na nun caah ti na ding lai na nun caah rawl na ei lai timi kha tik ah timi kha a fiang maw? Mihi kan pem lo caah mah tik ah timi biafang he ṭha te kan rak zoh lo ruangah le lengmang timi kan rak zoh lo caah hin rawl ul hi ka lungtho lo timi an um cu. Cucaah cun rawl ul a lungtho lomi cu keimah ka hrin ṭhan ṭimi hi pension an la dih cang. Kum 20 le kum khat ka hrin ṭhan chungah ka zoh i kanmah pawl hrin ṭhan lio he minung tam tuk te khuaruahhar in thiang thlarau nih rian a ṭuan i kan hrin ṭhan. Asinate rawl ul lomi pawl kha an hrin ṭhannak a thi ka ti lo, Pathian fa cu an si ko. Asinate zeidah a thi? An bawa a thi. An bawa a rawk. Cun thla cam lengmang lomi an bawa a rawk. Cucu ka mit hmuh bakmi. Cun nangmah le nangmah te hmanh kha thlacam na dai thlan deuh ahcun na nun kha a hul colh ko lai. Thiang Thlarau he hawikomh tiah kan ti cang kha. Thlacam man ah khin nangmah duhmi chim lengmang law na cam chinchin lai. Na ruahnak chia chinchin lai. Sinain Pathian. Pathian he bia ruah timi na vun pem deuh ah khan cun aw tiah nangmah lawng chim ti lo amah khan na chimter ve cun na sining aa dang lai. Cu hnu cun na mit va an au ti ra cun bia ruah kha cu na duh ti lai lo. I hawikomh bak kha na duh cang lai. Hawikomh ma nuam deuh bia ruah. Oh, bia ruah cu lam hlat pi zong ruah khawh si. Hawikomh ti cu hmun khat te um ti. Hallelujah. Miat hmo ro. Sko lo maw? Pathian umpinak kha hi miat hmo ro taktak kan khan sa lo ca ko. Okay. Kanmah ruahnak in pakhat le pakhat na kan al lengmang mi khi si cu. Pathian he aa tong taktak mi um ti lengmang mi cu bia alnak cu an kal tak. Zeicah a ṭhi lo mi si ca khan bia al kha a hman lo an ti lo, a ṭha lo an ti lo. A ṭha ko. I al hna i ṭha ngai. Exercise hi thluak ca. Asinain ṭhio hmuh a tlawm tuk caah caan um lo caan kal tak. Cucaah cun hasi le nai kan ngeihmi chungah aa tel ve cang cu bia alnak caah caan pek dingah khan nazi nih a kan deih ti lo. Zeicah a ṭhio sungin hmual a nei bik dingin kal aa tim cangmi a mit au ve cangmi caah cun a mit au rih lomi buaimi cu buai huam lai lo. Kha bantuk tua ca zong kha rel huam lai lo. Atu e Facebook pawl i anmah doctrine ah pal le pal lo timi almi pawl hi cu a mit au cangmi nih cun an rel huam lai lo. A zoh zong zuam lai lo. Zeicah caan pek a hau. Zohnak ah sekan pain thal cu pek a hau. Cun khakha an zoh huam lai lo. Zeicah cun a hman lo ruangah si lo, a ṭhat lo ruangah si lo. A ṭha ngai ko cu. Buhu tuṭah tampi ngahnak si. Asinain buhu tuṭah nih mi ṭhanchoter lo. Pathian biatak nih mi ṭhanchoter. Cucaah cun biatak a dawi cangmi nih kha pawl a can an pe ti lai lo. Eh, khuaruahhar ngai simi cu mit rak au herhnak cu Bible thiam tuk buai mit cawt bik a fak fak tak. Bible knowledge tam tuk ngei. Cun mi tampi evangelist pawl Bawipa na kan zaangfai Pathian bia cu kan duh bak. A luat kan cam zong tam cu Bible hi. Kan nih cu Bible cam lo kan i bu zong rel khawh thluahmah si cu Pathian nih kan zaangfai mu. Kum hra kum 20 te hna he tiah adang hi kan ruat lem ve lo cu Pathian bia lawng kan ruat ve cu mu. Asinain kan mit au lo ahcun biatak kan hngal he lo. Cu ruangah cun Thiang Thlarau laksawng kan co i Pathian nih a kan hman saling hi a chung in nungak kan ngeih tam saling pi hna si. A fawi tuk. Kan nupi pawng kan ih bu hin nungak pawng ah i tui tam hna fawi te. Cucan kan chung lei ho hmanh an hmu kho lo. Cucu zei ruangah tiah cun mit au lo ah cun Emmanuel Pathian ka sinah um timi kan thei lo. Kan hngal lo. Thei cu kan thei na kan hngal lo. Zeicah umpinak kha kan pemh lo tikah cun minung nih an kan hmuh lomi paoh kha ka nupi pawng kih buin ka khua ruahmi kha ka nupi nih cun hmu lo. Ka nupi nih a ka hmuh lo caah Emmanuel Pathian um timi kha khamh thiammi Jesuh a nai cang. Khamh a thiammi Emmanuel Pathian kha Christmas ah ko atu le tu kan relmi kan sakmi si cu. Mathai a ngan pakhat a me 21 ah khan zeidah kan hmuh? Khamhtu sinak kan hmuh cu. A mi hna an sualnak chungah khamh hna lai timi hika i khamh voikhat khamh lawng hi si lo cu. A dongh tiangin khamh ding kha si cu. Bia kan kamhmi hi. A dongh tiang an khamh khawh nakhnga ca Mathai ngan pakhat 23 zeidah um rih? Emmanuel. Pathian kan sinah um. Hallelujah. Cucu zei ruangah mui padap kan um zongah khamh dingah zei chungin ruahnak ṭhalo chungin khamh dingah kan Pathian min thangṭha ko seh. Asinain mit na au lo ahcun khamhtu Emmanuel sinak kha a theimi nih cun an hngal lo. Um timi nih an hngalh kha. Cuca zeitluk in dah thlacam kha vun lonh riangmang in biaruah le kai hau, biaruah hnuah hawikomnak le kai hau cu. Cucaah cun cucu caah cun kaw hi te hi a kan pek cu hi amah he biaruah peng hawikomh pengnak ah peknak thlacamnak rawlulnak hihi dakaw vawlei mi hna tuah bantukin tuah hlau kan ti cu. Farasi pawl tuah bantukin tuah hlau. Vawlei mi nih cun anmah duhmi ngahnak an tuah. Farasi pawl nih cun anmah min ṭhatnak ah an tuah. Sihmanhsehlaw Pathian fale nih cun pa thinlung pemhnak caah pa duhnak hngalhnak caah an tuah. Tuah le tuah ceuceu aa lo lo. Cucaah cun zankhat sermon a si caah rawl ul buin tlau, thlacam buin tlau, tampi pek lengmang buin tlau tiah timi kong lawng ka chim. Khakha chun ceu i tlaumi pawl tlaunak. Mui pada bia tlaumi pawl cu rawl zong ul bal lomi, thlacam zong pumhan cam lomi, pek zong ah siang lomi, cheuhra cheukhat zong mah nih ei dih duhmi, cheuhra cheukhat cawi chungin hi hnu kan cham ṭhan te lai timi pawl cucu zan ah tlaumi, mui pada ba tlaumi. Cucaah cun fanu tlau, fapa tlau khi, fapa tlau khi na kan uar ngaimi khi Cun mi tampi hna nih fapa tlau lawng kha tlau rua tiah kan ruat kan mah kan tlau kha kan rak i thei lo. Cun Pathian bia hi ṭha tein timhmi ṭha in timhmi hman in Pathian bia na rel lo ahcun na kanmah evangelist pawl bantukin na zah dih lai nain pa thinlung na hmuh lo ahcun na zah buin tlau khawh si cu. Pathian bia a luat zah buin tlau khawh si cu. Tu taktak ahcun evangelist pawl khi crusade kan in sawm lai tiah cutin chim hna u law zarh hnih chung Bible ca na kau lai lo ti law kau lo ngah tuk cu evangelist ca hin Pathian zaangfahnak in. Cucaah cheukhat pawl nih Bible cathar cu tlau selaw ka ṭial lai timi khi a ṭial zong va ṭial kho tak na theih lo si ko cu. Asinain a biatak tu kha an hngal lai lo si ko. Cu bu cun tau khawh si. Cucaah cun khakha kan tlaunak hrampi cu zeidah si? Hika hin Jesuh nawl ngai kan i tim ti lo. Nawl ngai kan i tim ti lo. Zeicah nawlbia thar le nawlbia hlun a hman ning kha a hmuh ning kan thiam ti lo. Kanmah i bihnak kan hmang ti lo. Kan Khrihfabu bihnak kan hman ti lo caah mi Khrihfabu chambaunak Khrihfabu dang pawl i an mit hnawm hmete kan hmuh hna i kanmah bu i kan mit i thingtan pi kha chuah hmasa loin mi mithnawm kha kan nupi le kan vale mithnawm tu kan hmu i kanmah kan mit i thingtan kha kan hmu kho ti lo. Cucaah hika hin zeitluk na ka chambau timi kan hmuh fian ti lo caah hika i peknak le thlacamnak le rawl ulnak i kanmah ah he biaruah peng hawikomh peng a duhmi Pathian nih khan cacun atu ah mi tampi hna nih praise and worship pek lio lawngah mihmur khan sa ding an ruah cu a pam tuk cu. Ca praise and worship hna hi hika biaknak can lawngah zapi pumhnak lawngah pek cu kan sung tuk cu. Inn khan chung tein dakaw cu cun thlacamnak le peknak timi le rawl ulnak hna aa ṭhen lomi si cu. Na kut dong ah kut khat a dong ah um. Cu bantuk tuk te cun Bible rel timi le thlacam le praise and worship hna hi rawl ul hna hi a ṭhen kho lo cu. Rawl lawng 20 lai thla ka cam lai lo ti ngah lo cu. Rawl lawng 20 lai ka thangṭhat lai lo ti ngah ti lai a ngah lo cu. Rawl lawng 20 lai Bible ka rel lai lo ti ngah lo cu. Hi cu pakhat ten si cu. Kut pakhat ah kut dong pahram mi bantuk an si. Cucaah mi hi cu ahohmanh nih tuah lo kho lo ding ah Jesuh nih cawnpiaknak a tuah cu. Cucaah cun hihi atu i gospel pawl hi thawngṭha pali hi ṭha te zoh hmasa loin cakuat khin naa thawk ahcun biauha na sung dih ko lai. Zeicah cakuat timi cu kha bantuk le biauha nakin anmah le Khrihfabu i a chambaumi zawn thapeknak, a palhmi hna ralrin peknak, thazaang a dermi thazaang peknak deuh a si. Asinain Jesuh nih cun Pathian pennak chungah pa hmuhning in kan hmuh thluahmah nakhnga ca le a pennak chungah nikhat hnu nikhat innka pakhat hnu pakhat, innkhan pakhat hnu pakhat si lo maw? Nikhat hnu nikhat kha kan hmuh bal lomi ram ah si lo maw? Cunglei ram cu ka panh lengmang, nifate in hmun sang ka kai. Si lo maw? Pathian pennak ah innka pakhat hnu pakhat in nihin nakin thaizing ah atukum nakin hmaikum ah cucaah cun hin Pathian fale kan rian cu nihin keimah le thaizing keimah hi ka hmuh ning ah khah phung si lo. Nihin ka nun le thaizing ka nun a khah phung si lo. Cucu Pathian duhnak si lo. Kanmah tu cu kan tha a thu i Pathian bia kan pemh lo caah kanmah cu kan i cenat nain a kan ngeitu taktak kan pa cu aa cenat kho lo. Zeicah fale ṭhan lo cu lung a fak tuk. Taksa nu le pawl nih pa le pawl nih nan theih lai. Nan fale ṭhan lo khi zeitluk in dah nan lungfah. Cucaah cun maka zawn te i peknak, thlacamnak, rawl ulnak, Bible relnak, praise and worship, thangṭhatnak le biaknak, cun le cu vialte nan tuahmi kha van ah nan chaw khong uh ti. Vancung khuami nan pa hmuh dingin chaw khong uh ti. Hika zawn te hi a tuahmi tampi kan tlaunak. Tuah ko buin a tuahmi pawl chun ceu ah a tlaumi pawl cu kan rel ko, kan ul ko, kan cam ko, kan pe ko, praise and worship kan tuah ko na tein van ah chawkhawn kha kan thiam lo. Van ah chawkhawn hi mi tampi nan kan cawnpiak i thawngṭha bia va chim i thlarau tlau tlai hi van ah chawkhawn si ti an kan ti. Zoh hmanh law background he ṭha te zoh hmanh law Jesuh Mathai pali cawnpiaknak a vun thawk ve i Mathai pathum cu Johan rianṭuannak, Mathai pali in Jesuh nih rianṭuan aa thawk ve. Cang 12 nak in rianṭuan aa thawk ve. Hi thawngṭha vun kalpi tikah khaka zawn nih a zummi pawl kha amah a zummi pawl kha tlang cungah kaipi hna Kapernaum khua pawng tlang bo cungah cawnpiaknak a tuah hna. Zei pawl dah A zum lomi cawnpiak ti hna lo. Hi cu a zum ciami cawnpiakmi si. Mathai panga paruk pasarih timi cu zum lotu cawnpiaknak si lo, a zum ciami cawnpiaknak si. Cucun vei lo khin vun zoh ṭhan law pariat khin pasarih a dih hnu khin pariat, pakua, pahra, 11, 12 ah khin vancung pennak thawngṭha kha let in chim ṭhan. Mizaw damter hna, khuachia ṭhawlpiak hna, thawngṭha bia chimh hna. Cun cawnpiaknak a tuah hna. Kha vialte a tuah hna i 13 ah khin a zummi pawl kha vancung pennak hmuh kha lungvar mansung bantuk a si, thuhmi rothil bantuk a si timi. Cun vancung pennak theih ko nain Pathian bia kha theih tiang lawnglawng, hmuh tiang lawnglawng a cohlang i cu hnu ah hmuhnak kha khi i fianchinnak ah i fianchinnak kha nunzia lei ah can ding ah a cohlang lomi cu hling lak tlami thlaici cun lung lak tlami thlaici an an cang lai. Cun thlaici ṭha cu let zakhat in 30, 60, 100 in a karh lai. Khi hna khi kannih nih cun thawngṭha ngaihnak in a si rua ti an rak ruah cu thawngṭha ngaihnak in a si lo. Ngaihnak in zumhnak, zumhnak in tuahnak, tuahnak in nuncawnnak, nuncawnnak in theitlai ah kalmi si. Cucu 30 a tlai hmasa lai. A hnu ah 60 a tlai lai, a hnu ah 100 a tlai lai. Cucu ya hnung pi timi. Cu hnu ah ya hnung a pi hnu ah cun zeidah a si cang lai? Sian-ṭhuat oh, a liam cang lai. A liam hnu ah cun a luang lai cu. Cucu dakaw vawlei cung khua zakip ah va kal ulaw ka tette va siu timi kha a liammi sian-ṭhuat kong ji si cu. Mirum pawl rian sang cu. Cucu dakaw pinya shin timi. Atu nai wisdom nan ti lengmang mi pinya shin. Pinya tat si ti lo pinya shin sang cu. Cucaah cun atu ah hin mi tam bik kan tlaunak cu hika zawn te hi si. Atu ah rawl ulmi pawl kan tlaunak. Ni sawm le rawl ulmi zong kan tlaunak, ni tawi rawl ulmi zong kan tlaunak. Kan fanu Oli hna hi a van ṭha tuk kum tampi a tlaumi he aa tawn ca khan a tlaumi pawl nih ṭha te kan tlaunak vialte kan chimh tikah cun ni tlau lonak ah direct kan Bawipa nih a hruai. Pathian tu nih thluachuahnak pe chin ko seh. Cucaah cun atu hi ka ti 2019 hrawng 2018 hrawng i kan sinah rawl ul ding Bawipa nih vun kuatmi hna cu an thluachuahnak hi hngar um tuk. Zeicah kan nih hna kum 18 kum 20 hna kan i palhmi vialte kha annih ca cun palh a hau ti lo. Israel mi hna ramcar chung i fan hrinmi ramcar fa bantuk khan si. Joshua le Caleb annih cu hruaitu ṭha he na tong colh direct bakin kamhmi ram an lut cu. Hihi cawhnuk le khuaitizu a luannak an co ding taktak ram kha si. Cucaah cun hi ram ṭha pi Bawipa nih a kamh hna i hika hi cawhnuk le khuaitizu luangmi kha sang. Hika vialte hi Pathian nih cawisanmi sinak. Pathian cawisan zongah tlu kho ti lomi. Pa lungthin pemh lawng si ti lo. Pa lungthin vialte kha a co i pa mui a lo ṭhan cangmi. Eden dum i kan sunghmi Adam kan sunghmi thluachuahnak kha tling tein a co cangmi cu Pathian nih a sermi vialte zohkhenhtu ah hman cang hna cu. Cucaah hi dirhmun kan ṭhan nakhnga ca hika peknak le thlacamnak ro Baibal relnak thangṭhatnak hi nikhat chung suimilam 24 na ngeihmi na tuah lo ah zeitik hmanh na mit au lai lo. Na tuah bu hmanh ah khan vawlei mi tuah ning bantuk na tuah i Farasi pawl tuah ning nan tuah ahcun van inn ka ong bak lai lo ti ko. Mathai a ngan paruk a hme 22 kha zoh hmanh u mit hi pum caah mei inn si. Na mit a ceu lo a ceu ahcun ti na pum kha a ningpi ceunak chungah Pathian pennak chungah Pathian ram chungah an hruai lai ti. Cang 23 na mit kha a ceu lo i na mit kha a mawlh ahcun ti a mui taktakmi khuaruahhar vansang ah hacang rialnak timi khi mi tampi nih khualeng mui lakah hacang rialnak timi khi hell lawng te kan ruah cu. Hrin ṭhan bu vawlei kan nun chungah re thei tuk cu hi nesat um cu a har tuk ti kha. Zeicah damiah tapung an tam tuk nesat ahcun lungchung hi ṭha lo tuk cu. Cucaah lungre thei tuk kan hrin ṭhan ko buin ha ngam tak lo hi mu. Tlawmpal te kan zia ṭhat deuh kan lunghmui. Tlawmpal te kan lungre thei. A rami paoh nih kan hninh. Kan theihmi paoh kan van chia rua te kan ruah. Thluachuahnak ah kan hmang kho lo. Cucaah cun Zeitluk na kan chambau timi Mathai panga sungah a kan hmuhter i kan nunnak ah cite bantuk kan al lonak, kan ceu lonak kha fiang tuk in a kan hmuhter cu. Cun nizan zong ah tlawmpal ka chimmi nu le pa sualnak va tuah hlah an ti tawn kha nan theih nawlbia hlun nih a tuahmi thi lak lung an chep hna u ti lai va nong hlah lai nong mi cu va nong ve u ti sihmanhsehlaw kei ka nawlbia thar ahcun ti Jesuh nih kei ka nawlbia thar ahcun unau cungah a thinhung pengmi kha lainawng nan si. Nizan zong ah tahchunhnak ka vun lak cang kha. Cacun nawlbia hlun lai cu kan nong lo nain nawlbia thar lainawng kan tam tuk, pastor lainawng kan tam tuk cu tuah hin. Evangelist lainawng kan tam tuk, vawleicung hrin ṭhan lainawng kan tam tuk. Cu caan hin ni ah vawleicung ramkip zong ah Khrihfa a ṭanh tukmi pawl khi zoh hna law lainawng lawng te an si. Nawlbia thar lainawng lawng te an si. Khrihfa lawng lawng a dawi i biaknak dang a huatu pawl khi lainawng lawng te si. Cucaah cun khi pawl lainawng umnak hi thluachuah um ti lo. Cucaah kannih nih thluachuah aa thleng lengmang mi zum lo tu zong sin ah pek ding ah Pathian nih a kamhmi hi thluachuah ngan tuk kan ruah. Hi cu aa thleng lengmang ko lai. A duhnak paoh a ṭhial lai, a duhnak paoh a pek ṭhan ko lai. Asinatein chunglei zungzal a hmunmi theitlai thluachuahnak hi hrinṭhan sawhsawh co khawh si lo. Nawlngaih aa tim lomi nih co khawhmi si lo. Nawlngaih nun ding co dingah, nawlngaih nun cawn dingah biakhiahnak tuah cangmi. Cu biakhiahnak a tuah i Pathian cawnpiaknak tangah thinlung tang aa dor bakmi kha a nun nemmi an si cu. Mathai pathum ah michambau ka si tiah hngal i thinlung tang aa dormi ti cu zeidah si? Hika i Jesuh cawnpiakmi a tuahmi khi thinlung tang dormi si cu. Tangdor ti hi ngaingai taktak cu Pathian bia nih tuah u timi tuah ko tangdor si cu. Kengkun hi ka hrin ṭhan ka hrawng evangelist ka ṭuan ka hrawng hi ka den phoih hi tangdor rua te ka ruah cu. Kuak zuk lo hi nun thian rua te ka rak ruah cu. Nizan zong ka chim cang kha. Pulpit pakhat ah khuapi ngaingai pulpit cungah ramdang mi an tlung i cu ahcun an pawng ṭhut ve ding kha an ka ve. Holh ka thiam lo bu ka va zulh ve hna. Ka zoh hna khan annih kha ka den he an kai. Cu keimah lawng i ka den phoih lo ka cu a phoih ka cu ka duh vet lo ka va kai ve. A thlarau tuk mi nu a ra i thlacam karlak ah a ke hmanh a kal lo ti bak in a kan rat hnawi kan zap te ka den a kan phoih piak dih. Mirang pawl kha an khuaruahhar khi si lo. Zeicah ka den phoih tikah cun hmawca le zeilo rimchia pawl kha pulpit kha khat dih cang. Laimi kan nun thianhlim le Mirang nun thianhlim kha rak a lo hoi lo. A lenglei cu zince hmu kal chia kha rak i lawh lo tikah ti. A lenglei cun a buai tuk. Chunglei nun thian cu siseh law cu thadam tuk nain lenglei nun thiam lo cu a khah cio lo tikah khan cucu ka tawn bak mi Laimi khualipi lakah ka tawn bal mi si. Pulpit ngan tak mi biakinn ngan tak mi kan ngeih mi ah. Cucaah cun tangdor timi kha kannih nih cun ka den phoih kha tangdor ah kan ruah. Cun thlacam hna i voidang ah cun ka hawi le thawngṭha chim an vun kai bak i khukbil i thlacam piak kha khi i biatak tuk phun ah khan ka rak ruah cu thlacam kha mi hmai khukbil lo ah khan cun tangdor lo phun ah khan ka rak i ruah. Cucun Pathian nih lungput hman mi timmi hman tein keimah rak ka nei u ka hawikom u timi hna kha a chunglei thil hi ka rak pemh kho bak lo. Cucaah cun tangdor timi cu pe u timi pek pek cio cio hmanh ah van ah chawkhawn rungrul le carik nih ei kho lomi van ah chawkhawn khong u. Cuka ah cun nan chawmnak nan thinlung um ve lai ti cu. Cucaah cun atu ah kum zakhat leng Laimi tampi kan pekmi hi van ah maw um vawlei ah? Kannih cu Jesuh pei leiba kan cawh ko cu. A le zakhat kir ding ah pei leiba kan cawh cu. Tangka kan pek le cangka le zakhat tangka kir ding kan ruahchan. Cucaah cun amah amah tu nih cun hika laihpuai hlan ah hin ne ti laihpuai ruahchan rih hlah ti vawlei mi nan si lo ti van le vawlei ngeitu Pa siangpahrang pa fa Pathian fa nan si caah vawlei mi lawng nih an ruahchanmi laihpuai hi si loin awahsa kha zum le ruahchannak in pe u ti cam u ti kawl u ti. Cucaah cun Johan 15 cang 15 si ko lo maw kha nanmah nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna. Cucaah cun a hmun dingmi thei kha tampin va tlai tuah u. Cu a hmun ding mi thei nan tlai khawh nakhnga ka min in ka pa kha ti hal peng u ti. Cucaah hika a hmun ding mi thei nan tlai khawh nakhnga caah ka pa kha ka min in hal peng u ti. Hal u, kawl u, king u timi kha kan nih cun zei kawlnak dah kan kan tuah. Zeicahdah kan king timi kha kan nih kan kingmi le Jesuh cawnpiakmi kha lamdang pin si hoi. Cucaah cun Mathai pasarih lei kha cu a va hla tuk cangmi si tikah hika mit au loin kan king sawh tikah dap patham kan king i a ong bal fawn lo. Asinain hika zawn ah hin peknak nih hin vancung in ka on a king, a king cu. Vancung in ka a king i zoh hmanh u law tunai Peter kong ka chimmi kha Peter nih khoika dah mah vision pi kha khoika dah a hmuh larnak pi kha Tha a camnak a si cu. Zanlei nazi pathum a luan hnu zanlei thlacamnak ah zeidah a pek? A thinlung a pek hmasa cu. A caan a pek, a thinlung a pek. Cu lio ah khan Gentile mipa Cornelius zong kha chawva rak pe pengmi si cu. Cu chawva pek peng zong hi kan i tinhmi hman ahcun van innka kingtu si cu. Cornelius, na chawva na pekmi vialte le na thlacamnak Pathian nih theih cang te bak ko vancungmi nih. Cucaah Pathian pennak kong thawngṭha chimtu dingmi Joppa khua khin Peter timi ummi cucu a ra lai an chimh hna lai. Peter sin zongah vancungmi nih chim ve. Cornelius sin zongah chim ve. Cucu zeidah an tuah? Jesuh cawnpiak ning tein timhmi hman tein thla an cam tikah van innka a ong. Cun Cornelius i a pekmi chawva pekmi vialte zong kha van innka ong tu ah cang. Pathian min thangṭhat ko seh. Zeicaah tiah cun annih cu vawlei chawva laihpuai lei ah si hmasa loin lenglei thluachuah si hmasa loin Jesuh cawnpiak ning tein chunglei timhmi hman tein chunglei thluachuahnak ca timhmi ngei tein thla an cam chawva an pek. Cun Stephen nih zeidah a pek hoi? Ngaihthiamnak a pek. Lamkaltu pasal Stephen nih ngaihthiamnak a pek i zeidah van inn ka ong hoi? Zeidah ngah? Pa Pathian orhlei kam ah Fapa Jesuh Khrih ṭhut kha. Pathian thinlung Pathian thil tuahmi lang thluahmah ko cu. Van inn ka on ahcun cu caan in kan pekmi vialte hi thil ṭha cu si nain zei ruangah dah van inn ka kan ca on lo ti si ahcun kan i timhmi kha rak hman lo. Cu caan in ni ah cheuhra cheukhat ka pek peng i thluachuah ka co timi tette kan khanmi hna hi lih a chim bantuk khi kan lo. Zeicah kan thluachuah comi lenglei chunglei cu chim lo lenglei kan thluachuah comi hi khoika hmanh ah chuahpi awk tlak si lo. Kanmah nakin Muslim pawl le Bora Bata pawl a rum deuhmi an tam tuk tikah ca thiam deuhmi an tam tuk tikah kin kanmah Laimi hna nih kan comi hi cu tette khan awk tlak rih lo. Cucaah zei ruangah dah hi thil hi a biapi bik ah kan chiah lenglei lawng thluachuah kan duh i a chunglei kan duh khawh lo. A ngaingai cu kan chunglei mit au ve lo ca si ko. A lenglei cu ṭha lo maw a ṭha e. A ṭhami vialte ca si a lenglei cu. A chunglei cu mi vialte ca si lo. Zungzal a hmun dingmi thei. Hi thluachuahnak chunglei thluachuahnak cu mi vialte ca si lo. Pathian fa, Pathian nawl ngai aa timmi pawl ca si. Pathian fale vialte ca zong si lo. Pathian nawl ka ngai bak cang lai te sungphit chiah tuahmi hna nawl ngai aa timmi hna ca si. Cucaah Israel mi hna zong ramcar chungah hika ah hin Nesat hrawng ah hin ni 40 kal dingmi kum 40 an rauhnak kha nawl ngaih timi an thiam lo. Zei ruang dah an ngaih lo? Deuteronomy 30 cang nga nak kha rel hmanh law Bawipa nih Moses hmang a chawnh hna. Nan Bawipa nan Pathian cu na lungthin dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai timi nan dawt khawh nakhnga caah nan fale thinlung siseh, nanmah lung siseh ti. Thiang Thlarau nih Pathian nih cuarpar an tan hna hau ti, serhtan hau ti. Mah taksa duhnak kha thah hau ti. Cu tik lawnglawng ah khan Pathian cu nan thinlung dihlak in nan dawt lai ti. Cun cucu zei ruangah dah an taksa duhnak cu an thinlung cu thah a si lo ti si ahcun Deuteronomy 29 cang thum le cang linak kha rel hmanh law khuaruahhar thil lianngan ka tuahmi nan zoh peng nain nan hmu fiang lo nan ngaih peng nain nan thei lo ti. Zei ruangah an zoh lo? An zoh na an hmu lo. Cawn pei na timh lo cu. Cawn pei na timh lo. Bawipa nih a kan cawnpiak an ti lo. A hma hman lawng ten kal. Cucaah kum 40 chung Bawipa nih a tuahmi kha a lenglei mit cu an hmu nain an chunglei mit an hmu lo. Cun zan ah Bawipa nih meiceu in pi hna chun ah minmei tawm i thetse ramcar ni linh lak ah khan naidem a tuahpiak hna. Cu vialte zong cu Bawipa ṭhatnak an hmu kho lo. An um peng nain an cungah Bawipa an hmu bal lo. An sinah Bawipa a kal peng nain an hmu bal lo. An paw cawm hna nain an hmu bal lo. Cucaah cu nin ni ah Bible ca mah rel le rel sawhsawh, mah thlacam in cam sawhsawh, mah pek in pek sawhsawh hi Israel mi hna bantukin mit au kho lo. Kan tuahmi hi Pa Pathian hmai ah van ah kan chaw kan khawn ve i kan chaw umnak ah kan thinlung zong um ve taktak ahcun van innka a ong bak ko. Cucaah kannih cu Pathian bia lila hmang in nihin ni ah kum zakhat leng Satan nih a kan hlen. Cucaah nihin ni tiangah mit au lo tikah buai lo ding ah kan buai. Khi zei kan lai kanmah kanmah zei i rel lonak tam tuk. Thleidannak a sang tuk. Laimi hi zat te lakah hin thleidannak sang tuk. A lenglei ahcun kan i daw dih ko. Asinain kan chung hi a kha tuk, a chia tuk. Fih a nung tuk. Kan chung a mui tuk. Fih a nung taktak. Cucu a pakhatnak ah ho keimah. Cucu ka rak duh lomi thinlung put kha sau tuk ka nei. Atu cu Bawipa nih ka luatter thluahmah. Pathian min thangṭhat ko seh. Ca luat na duh ve maw? Na duh ve cun tuah ve ko. Jesuh nih ana cu hmang lo. Na kut na ke cu an ṭem lai lo. Thir cikcin an hruai lai lo. Asinain Pathian fa na si ahcun na tuah ding ah chia. Na pawng i chiahmi rawl kha na ei lo ahcun nangmah na pawṭam lai. Ti na din lo ahcun nangmah kha na ti hal ko lai. Cun a nungmi vialte nih din dingah ti a ser. A nungmi vialte nih ei dingah rawl a ser. Cucaah a hrin ṭhanmi vialte Pathian pennak a hmumi hna nih kan chunglei thlarau mit fiangte kan hmuh khawh nakhnga caah peknak a kan pek. Thlacam a kan pek. Rawl ul a kan pek. Bible carel a kan pek. Praise and worship a kan pek. Cun praise and worship hna mi tampi hna nih hika biakinn pumh lio in nazi cheu chung hmanh kha minute 15 hmanh praise and worship kan tuah duh lomi cu zeicah si? Kan thinlung tlang a san tuk ca si. Bible carel lo hi lungkhawn si. Thinlung tang sang bak si. Nawl ngai lo bak si. Cuahcun nawl ngaih lonak hleihlak pakhat te step pakhat te kan kar hlan mi cu Bible rel lo a si. Thlacam lo si, rawl ul lo si, thangṭhatnak pek duh lo si. Thawhlawm han pek duh lo si. Cucu zan mui lak i tlaumi nun, lungkhawng bakmi, pahnihnak lungkhawn tuah ko buin mah duhmi tlamtlinnak ca a sa ca si loin laihpuai ca zungzal a hmunmi chunglei thluachuah hmuh duh ah si hmasa loin vawlei mi hna nih an zuan hnawhmi lenglei thluachuahnak hmuh duh ah. Cucaah nizan zong ka chim cang kha, tanghra cam a puai phit lai i nu le pa rawl ulmi kan tam tluk te khin Jesuh nih kan cawnpiak mi bantuk te hin Pathian pennak chunglei thluachuah ca hin rawl ulmi thlacam mi tam cang usulaw kum zakhat zeidah kan tuah ti lai? Vawlei cung pi hi Pathian pennak thawngṭha pei kanmah hmangin a cul dih cang lai cu. Cu tik lawnglawng ah cun nan mit au lai. A au lomi caah cun ṭihnung bak. Na nun chung vialte kha na bu ah kha a rawk ko. Cucu vision. Vision a hmu lomi an rawk. Vision a hmu lomi an thi. Nung buin an thi. Hodah zeidah thi? Boah a thi. Kan boah a thi. Hrin ṭhanmi hna Ceyuro kala kan neihmi kan boah a thi. Vawlei cung dihlak Ceyuro kala cu a dong lo nain nangmah le keimah nung thai ding kan si lo. Kan thi te lai. Kan hrin ṭhan in kan thih hlan karlak hi biapi bik. Kan chan ṭha bik cu hrin ṭhan hlan kha si lo. Hrin ṭhan ni in kan thih hlan karlak hi biapi bik si. Cucu hihi kan theih lomi hi hngerhte hmanh nih khan rak theih cu. Cucaah Solomon nih cun evangelist au hna u law crusade tuah a kan ti ti lo. Hngerhte sinah khin hrin ṭhan pawl crusade va kai u law ti si. Seminar va kai u ti. Hngerhte nih khin seminar an tuan hna seh ti. Hngerhte nih in cawnpiak tuah hna seh. Pastor zong ngei lo, siangpahrang zong ngei lo. Oh. Amah te khua caan na tuak. Kum khat ah thla 12. Ni khat ah suimilam 24 special hman khawh. An khuaruah han si. Khi tluk a fa mi nih khin suimilam 24 an theih cu. Hin hi tluk i Pathian fa kan si van siangpahrang va kan ha le au mi nih hin suimilam 24 zong sullam thei hlah. Cacun biakinn chung hallelujah kan au a ṭha tuk. A ṭha tuk. Khoika kip hallelujah kan au a ṭha tuk. Asinatein Natein timi cu kanmah kan i lawmh ding ah Pathian nih a kan ser hmasa lo. Amah a sunparnak hrawm dingah, amah sunparnak langhter dingah, amah a lunglawmhtertu si dingah, amah a dawtu si dingah Pathian nih a kan dawtnak kan pekmi cu amah a dawtu kan si ve nakhnga ca a si. Cu dawt timi sullam cu a nawl ngaih kha si ko ti Johan nih cun. Cucaah cun nang zong na hmuhning thlen na duh ahcun van tuah ve taktak hmanh thleng colh ko lai. Atu tan zong ah hika hin atu ah rawl ulmi zeimawzat ti an um cang. BSBC member chungah hin Khrihfa upa he member pawl he zeimawzat nih rawl ul thla an cam i Baibal nan hmuh ning a thleng maw? Kha um chin chommi phorhlawtnak ca si lo i cacun rawl nan ulmi mi hngalhter hna hlah timi cu mi nih theih lo phung si lo, hngalh lo phung si lo. Kanmah thinlung tu kha chim duhmi si. Mi kan ṭhenmi na kehlei tuahmi orhlei theihter hlah timi zong cu kehlei le orhlei tuahmi theih lo phung lo. A bik a chim duhmi cu thinlung kha si. Chunglei pek kan rak thiam lo ruangah khan kan tuahmi kha kan tuah tuk na ten hmual nei lomi kha si. Cucaah cun atu ah chim ding tam tuk nan ngei lai. I atu hi cawnpiaknak he ṭha tein na vun ngeih duh a si ahcun rawl ulh naa thawk hlan na Bible rel naa thawk hlan na hi na duh ahcun ṭha te YouTube sung um ahcun voi sarih le voi hra karlak ngai law cu hnu cun na tuah hlan hrimhrim an hmuh ning aa thleng lai. Bible ca rel hmanh law a thleng bak lai. Cun vawlei na hmuh ning zong a thleng ko lai. Na fale na hmuh ning zong a thleng lai, na nungak na hmuh ning zong a thleng lai, na nupi na hmuh ning zong a thleng lai, tangka na hmuh ning zong a thleng lai. Cucaah cun van thar le vawlei thar khi khika van thar khi biapi si lo. Kanmah nun a thar tikah van khi a tharmi ah cang. Vawlei hi a thar ah cang lengmang. Hallelujah. Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko hna seh. Nan kal dengmang cang, nan phan te lai, nan hmuh te ko lai. Kal tikah hmuh te mi si, kal lo in hmuh phung si lo. Kei zong hika ah Bawipa nih ka zaangfah nanmah bawmhnak thawngin nanmah bang Bawipa nih a ka phakter ca US ka hmuh ve mi si. Cu bantuk cun hi Pathian ram chung zong hi kal law na hmuh ve lai, na kal lo ahcun na hmu lai lo. Cun cu i mit a vun au hnu ahcun zeidah si cang ti ahcun mi vialte sinah na hmuhmi kha na sianginn kainak si cang. Na sayamah ci le na saya ci lawng ten si cang. Minung na tonmi paoh na pawng i na rianṭuan hoi vialte le na umṭimi minung paoh kha nangmah caah saya ṭha bik, sayamah ṭha bik an si cang. Lung in an cheptu zong an um lai. Changreu an dangtu zong an um lai. Cil an chatu zong an um lai. Biathlum thlum an chawntu zong an um lai. A zapi te kha na saya lawng te an si. An volhpantu zong kha na saya si. Cun zeidah na tawn lai? Tangka hman awk ngeih lonak hmun na phan lai. Na saya. Tangka tampi umnak hmun na phak zong saya. Minung vialte kha kan saya lawng te an si. Kan sayamah lawng te an si. Amah belte a poimi cu mi cawnpiaktu saya sayamah si peng i kanmah a congmi si lo kha a pam taktak. Mi cawnpiak vancung pennak ahcun mi cawnpiaktu si hi thluachuah si lo. Mi nih cawnpiakmi si hi thluachuah si. Atu nai Mahatma Gandhi kong ka chimmi kha mi nih an ka chehnak mi lung vialte ka char dih inn pakhat ka sak timi. Cu kha vialte na pawng i ummi minung vialte an in timi kha na vanchia timi um ti lo, vanchiatnak um ti lo ka ti cang kha. Cucu na mit au ve cang ca khan fiangte na hmuh lai i na hnu na hmai a rami kha ni in khawh lo zong tampi um lai. Direct in ka ngah lai ti ruat hlah, skill cu cun chim hmuh cu fawite na ngah lai lo. Cucaah tampi cong law Jesuh nih voi zili le voi 90 cong a ti ko. Voi zili le voi 90 na cawn ahcun cucu lenglei chin sin pawl mu ngah tuah lai ti. Cun a pakhatnak minung vialte sinah cawn timi na pemh lai. A pahnihnak na innchungkhar ah khan atu nai kan chim cang kha puan na hmuh ning zong a thleng cang lai. Na ih ning zong a thleng lai. Na thawh tikah na chantling le na puan na hmuh ning zong kha na bil ning le na fim ning na na zoh ning kha Bawipa timi kha Bawipa timi kha ka pa hmai ah Immanuel Pathian ka sinam ka cawng timi Bawipa thluachuah kha zohkhenh zia ka cawng timi rawl na ei tikah facang kha mu khat kha na hmuh ning kha a caan ah na paw cel ti lo ca ei khawh lo na nganh can cu um lai nain a si khawhmi chungah a ṭia lo in hlonh sawh hna kha na siang ti lai lo. Kha bantuk khan eidin thiamnak, a hmuhzia thiamnak, a hman thiamnak timi vialte kha Ni innchungkhar ah Bawipa nih an cawnter cuahmah lai. Phun kip i cawn ding lawngte kha pawl kha nangmah le keimah kan ṭhannak hnga ding caah Bawipa nih kan cawntermi lawngte. Na duhmi tampi na tawn lai, na duh lomi tampi na tawn lai. A zapi te kha nangmah ca thluachuahnak lawngte si lai. Cucu na hmuh fian cang caah atu i kan chim chommi in mi tampi nih nun cawnnak kong hi a sia thong te pawl sia pa lian te pawl sia van te pawl nih an chim i a nun cawn hi biapi si ko tian a zei set dah ka cawng lai timi zong ho dah ca ka chim ti zong thei lo i saya zong thei lo sayamah zong thei lo in sian kai thawh ve suah cu sulam lo cu mu na saya kha na theih hau cu na saya cu hihi na saya si tiah mi nih chim lengmang cu ho nan chim cawk lai na saya kha nangmah nih na hmuh hau na mit au hau cu a khami zong ka saya ti kha na theih hau an ka vawlpammi zong ka saya sinin ka ngah timi kha na hmuh hau cu an ka thangṭhatmi zong ah hin zeidah ka cawn lai timi kha cucu nangmah mit au hnu ahcun mi vialte sinah na rianṭuannak kip ah na kalnak kip ah cawn pahnihnak innchungkhar ah pathumnak ah cun sermi thil vialte cungah zeidah na cawn cang lai thingkung zong kan hmuh ning ah dang cang lai cu Laimi nih thingkung kan cinmi cu a tlai cikcek seh ei zokzok ding a kan cing an ṭam te hna khe tu ahcun ka zoh ah Laimi kan cinmi an ṭam cu ka zang an fak tuk Pathian pennak a pehmi an ṭam an cinmi cu an dawt tuk na ei khi an siang sai lo ei ding in an cing hna lo Pathian tuahmi zohkhenh ding ah Eden dum cu hodah zohkhenh ding Evi le Adam ṭawan bak kannih cu Evi le Adam pa thinlung in Pathian sermi zohkhenh lei kap kal loin an nawlngeihnak khuachia va ṭhawl rumro kha biapi kan kan ruah. Cacun Laimi hrin ṭhan pawl cu khuachia nih cun kan ṭih bak ve. Kan cian tuk. Asinain Pathian pennak a pemnak khuachia zong hi nun cawnnak an hman cang. Nun cawnnak an hman. Cacun kan nu pakhat le bang cu a cian tuk tuk ah khin khuachia hnam na ru chu chuak ti an ti taktak ka khuaruahhar tuk ma cu mah tluk biachia kha cu an ti ve ko e khuachia hi an zia pe tha tuk hi ka ti mah hman ahcun na nu chu ti na na nu fu ni hna kan hmang pah an ti taktak ko cu kha Zeicah Jesuh min nawl pek hna. Zeicah Thiang Thlarau laksawng timi cu Bawipa nih hmannak nawl pek si teh. Cun a biafang kha biapi si ti lo, a laksawng kha, aw, a laksawng kha a hman. An dam thluahmah ko. Cun Laimi tampi nih atu zing ah Bawipa nih kan cawnpiakmi a ṭha tuk. Thiang Thlarau laksawng timi le Thiang Thlarau theitlai kha kan thleidan lo tikah Thiang Thlarau laksawng a hmangmi khi Jesuh a si ko cang rua tiah kan ruah lengmang. Kei zong Bawipa nih khuachia ṭhawlnak mizaw damnak a vun ka pek ka hrawng hi ka bantuk sibawi herh ti lai lo keimah hi an ka fuh dih ko cang ro lai tiah kaa ruah cu. Ca ruam kai ka duh lo bu ka chung le he aa porhlaw. Ka duh lo bu in kaa porhlaw. Mithing hmui te hna an dam taktak ka cu rual cu HIV te hna an dam tak tikah cucu a si kho ti lo mi vawlei siavuan pawl nih an ti khawh ti lo mi kha Thiang Thlarau nih cun ṭhawnnak nih cun a ti khawh lo bak rak um lo. Asinain theitlai lei pakhat hmanh kan ngeih lo tikah kan phor kho lo. Kan phor kho lo. Cucaah cun atu kha bantuk lei kha pa thinlung hmu loin Pathian Thiang Thlarau laksawng kan hman ahcun pa ngeih a chia peng. Pathian lung kan lawmhter lo. Cucaah kan kalnak kip ah Bawipa nih a kan hman nain a kan hman duak i hrin ṭhan bantuk le voikhat va dam event damnak phun kha si ti lo. Khuachia va ṭhawl le chikkhat te event phun kha a si tikah kha pawl nih khan khi zei kan ti lai kanmah sin i thawngṭha hrawmmi kha kanmah sin tiang lawng kha thluachuah an co khawh ve. An hrin ṭhan ve caah khan kanmah bantukin Thiang Thlarau laksawng an co ah khan cun kha ṭhawnnak pawl kha mizaw damnak le thawngṭha va chimnak le mi hrin ṭhannak ah cun an hman khawh ve lai nain kanmah a cawnpiaktu hna kha hihi kan kal ti lo caah hin kanmah sin i hrin ṭhanmi pawl kha kanmah bantukin an nun sifak ve. Cun hrin ṭhannak ah cun aho paoh Pathian a kan hman khawh dih. Asinain nun ṭhannak nun cawmtu caah cun Pathian pennak chungah cun mah nih tawn ve lomi theitu cu Pathian nih a kan hmang ko ti lai lo. Hngaltu si lo cun ngah ti lo. Cucaah hika ah hin atu ah khin zeitindah sermi thil zong kha kan pehtlaih hna ti ahcun kanmah Kalaymyo Mamia Bawipa nih nun a kan cawntermi ah khin haikung hna tampi um. E kha khi a voikhatnak kan thawk ka hrawng ahcun tansi ani ani tim ani phuai ani phuai cu cu ni cu caan ingta oh kha bantuk thing hna ani ni tuah lai inncung inntang ti bantuk le kha tawan kan phawn hai a sinpi taktak an fel tuk kan fale pawl kha an fel tuk anu ah bawipa nih mataning nan cawn ahcun Kawlram i kum sawm sin nan kal mi ralkap uknak tapati sinit pe nan kal peng ko hi timi kha thiang thlarau nih ka fianter tikah a hi cu kan ngol lai a har zong a foi zong kan thlen hau Pathian bia cu atu cu Bawipa nih kan thlen piak i bandula atin cian sita tin kha si ti lo atu cu mah lungtho tein pa nawl ngaih nun cawn a duhmi nih zuan hnawh si cang ca cun hoi thaw hlan ah ka tho lai i hoi nih thing hna an sar hlan ah ka char lai thingkung ti ka toih lai oh dum ti ka toih lai timi kha cucaah cun tucu Bawipa nih kan zaangfah i thingkung ti kan toihmi kha a thei ei dingin ei duhnak in toih si ti loin dawtnak in zawnruahnak in cu Khrih sin a rami dawtnak in Bawipa nih ti a kan toihter. A hna a romi kan charmi zong kha aa thleng. Cun Bawipa nih kan tuahter rihmi cu Europe ah thong hnih 16 Bawipa nih a vun ka phakter ah a kan cawnpiakmi cu Europe ram ah ka hmuhmi cu plastic a thu kho lomi pawl le hi palang dur pawl hale a thu khomi tisik an hnah kan einak mi banhla hong fu hong ti bantuk kha an cawh lomi a ṭha tukmi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Cucu atu khi Kalaymyo mi pawl nih atu hi thong hnih 16 kan thawk i atu tiang hi a thu khomi kha ṭha te khur chungah kan cawh i lungwah hlonh ding kan siang ti lo. Nawn ah special kan ser. Cun a thu khomi lomi vialte kha sipin sinah kan pek ve hna. Cucu ka fale nih an timi cu hi na kan tuahpimi zeidah san a tlaih lai? Ahohmanh nih Kalaymyo ta han an tuah lo. Ahohmanh nih an tuah lo zongah Pathian pennak cu hme tein aa thawk lai. Kawlram pi thluachuah cang lai. Kawlram thluachuahnak ah cang lai. Cucaah cun Kalaymyo thil hme te kan tuahmi kha. Cucaah cun nihin ni ah hi peknak timi hi peknak lei pa nawl ngaihnak lei vun i thawk cang ahcun a hme te min hin a hme te na ruahmi kha thil ngan pipi a cang te lai. Cucaah nini zong ah mi tampi hna nih Mami ministry cu Khrihfabu an dirh ko lai ti bantuk le Mami ministry cu khatiba khan member an suai lai ti bantuk hna le a phunphun in an vui phanmi khi an mawh lo. Asinain hmu taktak hna sehlaw Mami ministry bawipa nih vision a rak chiahmi hmu ve taktak hna sehlaw cu lungthiang te atu bantuk conference tuah zong ah an vuivai lai lo. A tuantu minung bawipa nih a kan hman lio mi nih a tuan zia kan thiam lo ruangah lunghmuah sitsan hi kan thiam lo ruangah a chambang mi cu tampi um lai nain mi ngaih kan chiatter zong tampi cu um kho. Asinate bawipa nih aa timh taktak mi ahcun zeidang kha si lo. Atu kan chim lengmang mi Pathian pennak thawngṭha pi hi kan Chin miphun hmang le Mami ministry sung rian ṭuan dingah Bawipa kawh auhmi hna nih vawleicung dihlak ah hi thawngṭha karhter kha Bawipa nih a chiahmi vision cung a dirmi ministry si. Cucaah Khrihfa thawngṭha chim dingah a dirmi si lo. Khamhnak thawngṭha le zumtu nun chim dingah Bawipa nih a dirmi si lo. Cucu dirh hau ti lo. Kan Lairam ah Khrihfa le khamhnak le zumtu nun Khrihfabu cu a tam tuk cang. Ministry tam tuk cang. Cucaah cun hi kong hi chim ṭhan ding si ahcun Mami ministry Bawipa nih a dirh herh lo. Cucaah cun ka ti lengmang mi hna cu Mami ministry in Bawipa nih rian ṭuan dingah a ka kawh ko timi Bawipa kawhnak na theih ahcun hi Pathian pennak thawngṭha zuan hnawh hmasa. Rian ṭuan thawnnak thawnnak zong in hi thawngṭha biatak zuan hnawh hmasa. Zuan hnawh law nangmah na nun an thlen lai. Cu tikah Bawipa nih an fialnak an thlahnak ah hmual nei men ah chuah lai. Cucaah cun thawngṭha dang si lo, atu Pathian pennak thawngṭha hi vawlei cung miphun dihlak kan unau yin khaukhau a simi hna. Adam i a pa cu Pathian, Pathian fa Adam, Adam mi tu le fale vialte kan sinah hi thawngṭha biatak i Pathian pennak Pathian ram a dir ṭhan khawh nakhnga caah Bawipa nih a dirh vemi ministry si ko. Simple te si. Zeihmanh zertiannak um lo. Cucaah cun minung lei kan tuah khawh ti lomi vialte. Pathian thiang thlarau thawng zeizong vialte si kho timi kha Bawipa nih mithmuh kut tong a tuah cuahmah hnga ding kha si. Cucaah cun Pathian nih a tuah cuahmahmi thil khi do lengmang soisel lengmang nak a chungah va paih ve a si lo nak um si ahcun hika zawn a si lo timi Pathian bian cawnpiak lam hmuhsak tu kha thluachuah rak cang. Cucaah cun a lenglei Pathian biatu miphun si ti loin kan Chin miphun zong hi lenglei chunglei biaknak Pathian nih cohlan awk a tlakmi chunglei lenglei thangṭhatnak chunglei lenglei peksannak nun taktak i Pathian le kan miphun zong aa pehtlaimi kan si. Vawlei miphun dihlak kan unau hna zong kha cu biaknak le thangṭhatnak taktak i Pathian he aa hawikom khomi an si nakhnga caah Bawipa nih hi ministry dirhmi a si ko. Sia cun kan vun pe kan vun pe deuh rih ko lai i atu kha praise and worship kan vun kal cang i kan mit ko hriau pah ko lai ti ka zumh mi. Nan theih fin chim ka duhmi cu atu hi ka voikhat nan ngeihmi kha biapi a chiah loin hi hnu ah voi sarih le voi hra karlak cu ṭha te rak ngai ṭhan u law timi kha kan siaherh hna. Zeicahtiah cun hnulei ah kei zong atu khamhnak le zumtu nun ah hin evangelist ka si ve. Pathian zaangfahnak in. Khamhnak le zumtu nun kong hi kei zong a cawnpiaktu ka si ve i thong hnih le 16 tu in Bawipa nih ka duh zong duh lo zong ah hi cawnpiaknak na thlen lai ti caah minung mithmai cu ka ana ngai na tein Bawipa nawl ngaih kha a ṭha deuh ka ti caah atu hi Bawipa nih khi chim zong khi full in a ka thlah rih lo ka ti lai cu. Thong hnih le hlei 16 thong hnih le 16 in Bawipa nih hi thlen ding ah Bawipa nih a ka pek i cu nakin atu hi biatak tein khi a ka chimter lem rih lo. Asinain atu hi hika ka chimmi hi minung tam deuh nih nan theih khawh ding ah Bawipa nih a ka chimter a voikhatnak a si ti bantuk in ka hmuh. Hi hnulei ah ka rak chim pah ka ti zong ah khin Bawipa nih awlh lo ti ka khan cun khi a kal kho hlei lo. Sihmanhsehlaw atu hi cu kum 20 le kum khat i Bawipa nih kei zong a ka hruai ve. Ka chung ka leng cu nan ka hmuh khawhmi tampi um lai, ka tlin lonak tampi nan hmuh lai. Cun ka tlamtlin deuhnak zong nan ka hmuh khawhmi um men lai. Minung timi cu aa ne chiat um, aa ta chiat ummi, ka nun theitlai rih lomi tampi chambau mi um lai. Asinatein atu ah nan hmuh khawh lomi ka chunglei Bawipa ka zaangfahmi aa thlenmi kha Bawipa zaangfahnak thawngin Pathian vel thawngin tampi ka chunglei aa thleng vemi kong kha a rak i thleng kho bal lomi ka hrin ṭhan ko bu ah evangelist Pathian rian ṭuantu ka si ko bu ah ka rak i thleng kho lomi pastor ka si ko bu ah ka rak i thleng kho lomi Bawipa nih a ka thlen piakmi vialte kha khakha a tak in ka comi si caah a tak in co ve ti kha kan duhpi tuk hna caah voi sarih le voi hra kal cu atu cawnpiaknak hi ṭha te rak ngai ṭhan u timi kha thazaang pek an duh hna. Cucaah hika ah hin mit aunak kong lawng te kan vun chimmi mit aunak lawng si lo hika ah zeidah um tiah cun mit aunak timi biafang hlan ah hi peknak le thlacamnak le rawl ulnak le Bible relnak le praise and worship an Thiang Thlarau ṭhawnnak hi a bik in kan co. Cun hi hna lakah a bik in Thiang Thlarau ṭhawnnak kan comi a rang bik in keimah khan sami cu rawl ul thlacamnak hi si. Rawl ul thlacamnak hi si. Cucaah Thiang Thlarau kha ka pa nih bian kam hna hngak ko u. Nan cung a tlun tikah ṭhawnnak nan khat lai timi voikhat a tlung i an cungah ṭhawnnak an khat bak. Cu tikah Thiang Thlarau laksawng vialte kha cu ṭhawnnak he an hman caah Pathian sunparnak a lang. Cu bantuk cun Judah le Jentail thleidannak um loin Paul zong Judah mi sinain Jentail mi sinah lungthiang te a thi tiang bak a nunnak a pek khawh. Thiang Thlarau laksawng lawnglawng si loin cu ṭhawnnak cu Paul nih aa put i a chunglei nun thlennak zong a hman. A chunglei nun cawnnak zong a hman. Cucaah nun dan ka thiam ti Filipi dal li cang 12 cang 13 nak ah a lam kip in hmun kip ah ka rak cawn dih cang caah nun zia ka thiam cang. Ngeih lo nun zong ka thiam ti. A hleihluat ngeih zong ka thiam. Pawṭam in nun zong ka thiam ti. Cun khim tein nun zong ka thiam. Mi nih thangṭhat zong kha nun dan ka thiam. Mi nih an ka thangchiat zong ah nun dan ka thiam cang ti. Cucaah cun khika zawn a chimmi khi cakuat a ṭialmi khi Filipi dal khat cang ruknak kha rel hmanh law nan chung i rianṭuan a thawktu Pathian nih khan ti a donghnak tiang Hi ka nan chung i hrinṭhannak thlaici a tutu Pathian pennak thlaici tutu nih khan a dongh tiangin a lim hlan lo rian a ṭuan peng ko lai. Pathian min thangṭha ko seh. Kha cucu dakaw Immanuel Pathian sinak in Jesuh nih Thiang Thlarau kan umpi mi. Cucaah hika hmun ah hin kanmah he kom peng a duh. Amah he pehtlai peng a kan duh, hawikomh peng a kan duh. Cucu ruangah cun tikah timi biafang a hman i lengmang timi biafang kha. Cucun biakam hlun i Pathian thimmi hna zong lengmang, ul lengmang, cam lengmang, pek lengmang, thangṭhat lengmang, biak lengmang. A bupi zong in rawl an ul. Nizan zong ah Sia Thawng nih a chim cang kha. Ahava tiva pong i rawl ul a hruaitu kha hodah si kha? Ezra. Tlangbawi zong simi, cazi zong simi pa Ezra kha. Pastor an si lem lo cu mu. Kanmah pastor pawl nakin rawl ul hna zong an hruai deuh cu kha. Mangki bawipa Nehemiah te pawl rawl ul bak an man in hruai cu mu. Ram ca rianṭuantu an si, miphun ca rianṭuantu an si, rawl ul bak in an miphun hruai cu. Hriamnam an i bochan lo. A leng le an comi fimnak in miphun pi luat khawh si lo, thluachuah co khawh si lo timi an hmuh tikah thluachuah vialte ngeitu, laihpuai a ngeitu, awasa ngeitu si lo maw, chunglei thluachuah ngeitu, lenglei thluachuah ngeitu Pathian sinah an miphun pi an kalpi cu. Miphun pi rawl ulnak tiang tu kan kalpi hna cu. Amah belte cu kannih Laimi Lairam damnak kan rawl ul bantuk si lo. Annih cu an miphun pi nih Pathian lung an ton khawh nakhnga ca nawlngaih nun cawn an i thawk. Laimi tu cu Lairam damnak ca rawl kan ul i a ulmi Laimi vialte kha zawtnak kan ngah dih. Zeicah? Nawlngaihnak kan i thawk lo. Kannih cu nawlngaihnak in kan i thawk lo. Phundang in rak ka ruat hrim hlah u law nawlngaihnak kan i thawk lo. A poi lo le kan kal. Annih cu Israel le Nehemiah hruaimi pawl cu a poi lo in an i thawk lo. Pathian nawl ngaih ding in an i thawk. An palhmi vialte zong kaltak ding in an i thawk. Pathian lungton dingah, Pathian sin kir dingah, anmah duhmi Pathian tuahpiak dingah rawl an ul lo. Kei zong a hram thawk cu Pathian lungthlen dingah thlacam ka hmang. Zeicahtiah thlarau pa le ca an ṭialmi hi rel lengmang hi rawh fawi timi cu kan chunglei mit au lo ahcun thlacamnak nih Pathian thinlung a thlen timi cauk ka rak rel bal i Pathian lungthlen dingah thla ka cam. Pathian lungthlen dingah ruahnak thlen dingah rawl ka ul. Keimah nunnak kha Pathian thinlung le i fonh dingah keimah ka thinlung Pathian nih thlenpiak dingah si loin keimah nih Pathian thinlung thlen ding rawl ka ul. Kan ram ca rawl ka ul zongah thla ka cam zongah kan miphun ca thlacam ka hruai zongah cucu ka rak hruai ve hna. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa nih ka zaangfah i ka mit a ka auter palh a si mi si caah ka nawl ti lo. Pathian sinah ngaihthiam ka hal. Cun ka hmuh ngaimi cu biakinn ca cucu ka herh i thla ka cam bak i Bawipa nih a ka pek timi hna ka rak ur ngai cu. Thlacam hlawhtling. Thlacam hlawhtling si hi kan ur ngai cu. Thlacam hlawhtling si loin thla a cammi hna cu kanmah hlawhtlinnak ca si lo Pathian hlawhtlinnak ca tu ka rak si. Kanmah duh nunnak i Pathian duhnak a thlacammi kha Pathian duhnak in a khim khawh nakhnga a khah khawh nakhnga ca tu khi rak si cu. Cucun kanmah sung Pathian miak ding khi rak si cu. Kha a fiang maw? Kanmah sung Pathian nih miak dingmi Kanmah sungh Pathian nih tei dingmi, kanmah duhnak sungh Pathian duhnak nih tei dingmi. Oh. Cucaah cun zei ruangah dah hi tluk i van le vawlei sertu Pathian zummi nih hi bantuk ruahnak le zumhnak hi zei ruangah ka rak ngeih hnga lo ka lungfak tuk. Biaknak dang kan unau pawl hmanh nih khin atu i ka chimmi biafang pawl hi an rak lak dih cu. Kannih Pathian zummi tu nih hi biafang kan phan lo. Ṭha te ngai hmanh u, biaknak dang hruaitu pawl an bia fang khi ngai hmanh u. Hi ka chimmi vialte a lenglei lak an timh an ngah ve lonak cu chunglei ah Thiang Thlarau an ngei lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak an ngah lo. An duh tuk, an kawl tuk, an chim kho tuk nain an ngah lo. Lenglei ngahmi si lo, chunglei in ngahmi si. Cu chunglei cu Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng nih pek khawhmi si. Cucaah cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a zungzal in kan co khawh peng nakhnga caah rawl ul lengmang a kan pekmi si cu. Thlacam lengmang timi pawl kha lengmang a kan pekmi kha kanmah kha a ṭhawnnak in kan khah peng khawh nakhnga caah cu ṭhawnnak chungah cun zeizong vialte minung hrawh khawh lomi hrawh khawhnak ṭhawnnak, sersiam khawh lomi serṭhan khawhnak ṭhawnnak, cu chungah cun Pathian fimnak, Pathian hngalhnak timi vialte kha cu chungah cun atu nai nan chimmi Pathian fimnak, wisdom nan ti leng Pathian fimnak kha um dih. Hi ṭhawnnak chungah hin cu cu dakaw nitin te kha in amah duhnak nih influence tuah thluahmah kha Pathian a kan timh cu. Sihmanhsehlaw kan hrin ṭhan ko nain hika lei kan kal lo ahcun hi Pathian cawnpiak nih Jesuh cawnpiak ning in kan kal lo ahcun lungwah rawl ul lo, Bible rel lo, thlacam lo lawng khi si lo, cam ko bu ah, ul ko bu ah, aw, pek ko bu ah khan bioha kha Jesuh bioha kan kalpi lo ahcun lam a simi Jesuh lam ah kal lo i kanmah lam ah kan kal citcet ahcun zeidah tlai lai? A fiang tukmi cu nan chunglei mit a caw ko lai ti. Zeitluk in nan cam zong ah nan ul zong ah nan chunglei mit caw peng ko lai a hman bak cu. Kum 18 bak ka tawn cang cu keimah. Cucaah tu ni ni ah thlacam kan hruaimi vialte le rawl kan kalpimi kha hi bak si ko. Cucaah kan chunglei mit au lo ca hin tuah hin kan chung hi kan thuh sawh si cu. Immanuel Pathian kan sinah um ka thinlung vialte Pathian nih hmuh dih timi a hngal lo bantuk in kan um cu. Kan chunglei mit a caw. Cun le an ṭha tuk rua ti an kan ruah lengmang lio ah ruah lo pi theichia tlai lengmang. Nal prophet pawl cu an thei tlai nan hngalh ko hna lai ti. Nal prophet khi kan nih khoi ka dah um ti kan ruah. Nal prophet nangmah le keimah chung a rak um cu. Farasi khi khoi ka hmanh nak um lo cu. Keimah le nangmah chung a rak um cu. Judah ram ah um rua tiah ka ruah cu kei zong kha hlan lio cun keimah ka chung he Farasi mi kha ka thei lo. Nal prophet kha kan nih nih cun prophet a piuhmi khi Khakhi nal prophet kan ti hna cu nal prophet timi cu theichia a tlaimi hi nin ni ah mah lawnglawng mi ṭha hmuhmi mah zumh ning a ṭha bik ah hmuhmi sual a phaw lengmang mi hna nal prophet thei tlai si cu. Chunglei thleidannak ngei tukmi hna zertiannak ngeimi hna mu hi Farasi timi asiloah nal prophet ti cu Jesuh nih Farasi asiloah nal prophet ti lengmang. Cun le hika ah hin nan taksa thei nan tlai lengmang lai ti. Rawhralnak he aa pehtlaimi taksa thei nan tlai ko lai. Nu le pa sual tuahnak, zuritnak, lainawnnak kan tlai ko lo maw tu ah hin? Kan tlai ko lo maw? A lenglei ah tlai lo lawngah chunglei ah tlai ko lo maw? Thlarau theitlai timi hi taktak ahcun a lenglei in a tlaimi si lo, a chunglei a tlaimi si. A lenglei ah nawlbia hlun ahcun a hnu bia liammi si. Cu caan nih kan chungah hin zeidah tlai? Lainawnnak a tlai ko cu teh. Mi huat pei kan hman cu, mi thleidan pei kan hman cu. Khrihfabu ca rian kan ṭuan hna zertiannak pe aa tel cu, pray pe aa tel cu. Kan thinlung pe zer cu. Kanmah bu le mi bu pe kan thleidan cu. Kanmah tang ah pe mi vialte chiah dih kan duh hna cu. Miphun thleidannak pe a fak tuk cu, miphun i huatnak pe fak tuk cu. Cucaah zoh te hmanh u, nihin ni ah pa lungpem loin kan fimnak le kan thiamnak kan hman lengmang ahcun zeidah kan rauh lai? Chiatserhnak. Ah mingala chiatserhnak. Cucaah zoh te hmanh u, nihin kan Lai mino tampi hna hi miphun dang kong an thei lai lo. Annih cu an hngal ti lai lo. Asinatein pa thinlung a pem lomi hna nih cauk kan ṭialmi le biaroling kan chiahtami hmang hin miphun huatnak thlaici kha a karh ṭhan te lai. Kanmah thih hnu ah chiatserhnak thlaici kan tuhmi kha karh ṭhan te lai. Mihrut hmang cun a ngah lai lo. Mifim hmang in kan miphun ah miphun chiatserhnak karh te lai. Zeiruangah kanmah nih a ṭha kan timi le Pathian nih a ṭha timi kha aa lo ti lo. Pathian nih keimah nih a kha ka timi kha a thlum nan ti lengmang ti. A thlum ka timi kha nannih nih a phak nan ti lengmang ee. Cucaah cun lenglei ziaza cu vawlei kan nun chungah tampi kan herh bikmi thil si nain Pathian lung a lawmhtertu taktak cu kan chunglei ah ummi Pathian ngaih a chiattertu taktak Pathian fale cu a pawṭin cun nu le pa sualnak kan tuah lo, lai kan nawng lo. Asinain kan chungah hin lai kan nawng, huatnak, ralnak, zertiannak, mi uk duhnak, mi tei duhnak, mi nehsawhnak, mi thleidannak, hakkauhnak, ziarneihnak kan chungah khat. Hi vialte chiatsernak lawngte si. Ca hi chungin luatnak ding ca cun pa thinlung hmuh a hau. Pa thinlung hmuh lawnglawng ah pa thinlung ngeih a duh fak bak mi sangah kim mun dawtu ti bak ko Jesuh nih. Dinnak kha pawṭam ti hal in a halmi cu pek nan si lai ti. Pa thinlung pa dinnak pawṭam ti hal a halmi cu a chunglei mit aumi an si. A chunglei mit aumi lomi nih an duh lo. Cu a mit aumi lawnglawng kha hal u pek nan si lai. Kawl u nan hmu lai. King u innka cu hun pek nan si lai. Luk 18 chunzan hlan bakin nuhmeinu nih biaceihpa bawipa kha um thiam lo a tuah bantukin nannih zong Pa Pathian sinah Pa thinlung pa duhnak simi chunglei nun thluachuah Pathian pennak ropi kha chunzan chunzan hlan in hal peng u ti hal peng u hal peng u. Tunai zong Johan 15 cang 15 ah kan chim cang kha. Nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. Cucaah a hmun dingmi thei kha tampi in va tlai tuah. Nan tlai khawh nakhnga ka pa kha ti ka min in hal u ti. Cucaah cun kan caan a dih deng i a caan a tawi tukmi a si caah hika te pakhat pahnih te duhsa te chim hnga phun kha direct in ti kan kal tikah khan voi le khat ah khi theihfian cu nan har ngai lai. Asinain hrin ṭhan cu na hrin ṭhan ko cang caah khan na rian simi cu hika i Mathai panga he ṭha te rak rel hmanh law aho kong hmanh na hmu ti lai lo, nangmah na sining na hmuh ko lai. Nawlbia hlun, nawlbia thar, na chunglei sining an hmuhter lai, na lenglei sining an hmuhter lai. Cun le na hmuh hnu ah khan Jesuh cawnpiak ning te hin peknak, thlacamnak, rawl ulhnak, Bible carelnak, praise and worship kha biakinn lawng ah tuah rak i tim ti hlah. Na thlacamnak room chungah khan thlacam le Bible rel le rawl ul kha praise and worship kha ṭhen ti hlah. Pakhat te si timi kha nikhat ah nazi panga maw can na pek lai, nazi paruk maw pali maw can na pek lai kha chungah khan hmunkhat te kalpi. Cu nih cun na hmuhnak kha thleng thluahmah lai. Na hmuh ning aa thlen thluahmah ah khan cun na tawnmi minung kip sinah khan nun cawn naa thawk khawh cang lai. Cun na innchungkhar ah nun cawn hram naa thawk lai. Cun le Pathian sermi vialte cungah nun cawn naa thawk lai i zeidah na phan lai? Cuan cim hmuh a thiammi nun ah na phan lai. Cu cuan cim hmuh na thiam ciami kha tampi na hman tikah na rum lai cu hi. Nangmah na zia cang lai. Nangmah na nunphung na zia cang lai. Cucu theitlai timi kha. Cu zeidah a si? Pakhat te ka vun chim hman lai. Kolos a ngan pathum a hme 24 kha zoh hmanh u law a rian nan ṭuanmi taktak cu Khrih kha a si ti Paul nih. A rian nan ṭuanmi taktak cu Khrih kha a si. Amah nih a rian nan ṭuannak chungin nan ṭuan man kha a biakam Pathian pennak a ropi kha ti an pek hna lai. A pennak ro kha. Cang 25 nak a nawl a ngai lomi cu ahohmanh mithmai zoh lo bakin nawl ngaih lo man kha an zun ve ko lai ti. Nawl ngaih man kha nan zun bantukin nawl a ngai lomi zong nawl ngaih lo man kha a chia kha mi thei kha an zun ve ko lai. Cucaah khika zawn i zei rian nan ṭuan paoh ah Pathian ca ka ṭuan timi lungput nge ṭuan nu timi kha a dang rian ṭuannak kong a chim lo. Mi na ngaihthiam tikah, na nupi a zawn na ruah tikah, na vapa kha ka bawipa tiah na upat tikah cucu Khrih rian na ṭuan si ti. Na fale kha Pathian bia in ṭha te cawnpiak hi ti. Khrih rian na ṭuanmi si ti. Fale hna na nu na pa Pathian bia an cawnpiak ning te ṭha te na upatmi kha Pathian rian na ṭuan si ti. Bawi le hna, boss pawl hna, a lo tama pawl kha ti nehsawh hrem hna hlah u. Nanmah zong bawi nan ngei. Cucaah cun dawt te le zawnruahnak te he ṭha tein hawikomh hna u. Cu rianṭuantu vialte lo tama vialte hna Boss pa mi ngei pa mirum pa rian ka ṭuan tiah ruat hlah u. Pathian hmai ah ka ṭuan Pathian rian ka ṭuan timi lungput ngei in an nan hmuh hna lo zongah dinnak he ṭuan u ti. Cu vialte Pathian rian nan ṭuan si caah cu bantuk nun nan cawn ahcun zeidah sang lai? Skill cuancim huh nan ngah lai. Cu pawl kha nan thiam chin lengmang tik ahcun nan nunnak in zeidah si lai? A khat lai. A khah hnu ahcun zeidah si lai? A liam lai. A liammi cu khoika dah kal cang lai? Vawleicung dihlak ah Pathian tette kan si hna lai. A bia thluachuah petu kan Pathian nih kan dihlak te caah thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Pathian bia kan theihmi ṭha tuk hringhran kan caan zong kal cuahmah caan kuat ṭih bak in a kan dih piak. E a atutan hi ka room chung i a phanmi vialte kan si ah cun online in a rak zohtu vialte nan si ah cu lawng si rih loin hmailei pi ca tiangin a thei dingmi hna vialte nunnak zongah Pathian kan Pa kan Pathian nih a Fapa Reverend Peter B. Kopling hmang in a fale vialte a kan theihtermi a bia hi kan nunnak ah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun zanlei kha tlawmpal te schedule kan thlen i ṭha tein ka van thanh lai van ngai cio u law. Nazi pali in panga pali in panga le cheu ting kha tikholhnak tu ah kan hman lai. Kan hman lai i panga le cheu ah khan cun zaangfahnak tein hika hmun hi phanh ṭhan khawh kan i zuam cio hna lai. Panga le cheu in khan rawl kan ei lai i nazi pakhat ṭem ti paruk le cheu ah khan thawk khawh kan i zuam ṭhan hna lai. Tuzan cu a donghnak si cang i hika room chung a rami vialte zong nan hawile kha nan pawngkam nan hawile nan theihmi an um hna si ah khan cun rak sawm dih hna u. Thaizing ah ka kal te lai timi ngah ti lo. Tuzan hi a donghnak si cang cucaah nan hawile dang zong kha sihelhnak he rak sawm cio hna u ti zong kha chim ka duh. Cun online in a rak zohtu vialte hna zong ramkip khoika hmunkip i ummi nan si paoh ah share kha i bawm cio hna usih. Kan umnak hmunkip ah Pathian nih nangmah hmang keimah hmang in thluachuahnak tampi a pek khawh ma si. Cucaah sihelnak he share zong kha rak i bawm cio hna usih ti zong kha vun chim ka duh. Cun a hi vial hin a tuzan lei kan cawnnak cu kan dihter lai i paruk le cheu tu ah khan zanlei cawnnak ah khan kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.